2月19日の土曜日、朝午前中の11時ちょい前です。おはようございます。よろしくお願いします。ということで、あと10分ほどで、レターライブ第68回の、ちょっとした特別編みたいな、次の10年に向けてみたいな形の配信をやるそうなんで、それをね、ちょっとミラーしながら、あーだこーだ言っていきたいなっていう感じでよろしく頼もう。さっきね、テスト配信ではヨシピーが出てて NFT は14はやらないみたいなこと言ってたけど、日本よりもそれ海外勢がすごい敏感みたいだな。あんまり日本はその NFT とかまだ全然浸透してないもんなっていうのをさっきテスト配信音声チェックしながらなんか話してたけどさあレターライブこの特別に何言うんだろうな。正直グラフィックのアップデートなんかはぶっちゃけどうでもいいんだよな。ここで言う話なのかなと思って、もしそのグラフィックアップデートがあるんだとしたら次の拡張なりでその大きな目玉として言えばいいことだろうし、こんななんか次の10年っていう大きなステージがあって発表がなんかこじんまりしてるから、もっとなんか大きなこと言うんじゃないのかなと思うんだよな。おみくじは発動しません。だから例えば身内系とか料金が上がるとかゲームのアップデートに関してなんか言うのかな。しかも結構遠い未来を言って次の拡張基調講演の時にそんななんか大きな話は言えばいいのかなと思うんだけど、今言うことってなんだろうな。はい、上大統領です。おはようございます。はい、上大統領です。よろしくお願いします。なんだろうな。しかもこの時間帯って北米だと夜の9時ぐらいなんだよね、金曜の東海岸だと。で今回日本語もちろん他に英語の同時通訳もやってるから、最大マーケットの北米にも聞いてほしいみたいな話の内容なんだよなこれどんな話なんだろうかな。いや14がもし対戦格闘ゲームになるんだとしたらこんな規模の箱で言うと思って、もっと大きな箱のイベントなりで言うでしょう、もしそれなったとしたら。
NFT は俺もよくわからん。日本はまだ全然浸透してなくて、まあ、よく言われてんのがなんか、暗号電子データのなんか取引みたいな。仮想通貨ってわけじゃないけど、俺もよく NFT はよくわかんない。で、メタバースってのは全然それとは関係なくて、仮想空間みたいな。まあ、ソードアートオンラインみたいなやつじゃないの。それこそ14でいう自分のアバターを使っていろんな人とコミュニケーションを図るとか、そんな感じの話じゃないのかな。14はさっきその NFT はやらないって言ってたから関係ない話だと思うけど。おへさぽがいし。まあでもあと 2,3 分で始まるわ。4層はあれから1週間何もやってないわ。何も予習してない。4層は先週見学したっきり気持ち待ちフェーズ入りました。とりあえずこのレターライブを見てからだな。どう動くか。ハロー。これからの10年は好きな時に配信して好きな時に寝ます。間もなく始まるわ。もし本番始まってこっちの声が大きすぎるって言ったら全然絞れるんで。人権あるよ。人権ないやつは解雇されちゃうよ。パッチ 6.1 に関しては3月来月にパート1のねレター選びやると思うんだけど、今回はこれからの10年と、あとは行月やってみてどうだったかみたいなこととか Q&A みたいなことについて話すって言ってたから、まあ久しぶりの配信っていうことで何かしら話すんじゃないかな。なんか大きなこと言うのかな。DC 分けるどうかな。おはようございます。おはようございます。Hello everyone。第68回ファイナルファンタジー14プロデューサーレターライブをお送りいたします。Thank you very much for tuning in to Final Fantasy 14 Letter from the Producer Live number 68。皆さんに自己紹介お願いします。Please introduce yourself, please. Hi, my name is Naoki Yoshida, producer and director of Final Fantasy 14。テスト配信もなんかちょっと訪れしてたんで。皆さんおはようございます。そしてこんばんはな人も多いですね。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そして本日進行を務めますコミュニティチームモルボルこと室内です。よろしくお願いします。My name is Toshio Murochi, also known as the Fox Clone. You are a global community producer here.I will do the MC stuff for today's live later.
はい、そして、本日はですね、本日の、プロデュ PLL も、日本語と英語のバイリンガル放送でお送りいたしますので、我らがあゆみさんがスクエニアメリカオフィスから入ってくださっております。So once again, today's letter live is fully bilingual in both Japanese and English. So we have a special member from Square Enix America office. あゆみさんです。おはようございます。おはようございます。スクエアニックスアメリカの徳武あゆみです。通訳を務めさせていただきます。よろしくお願いします。Hello everyone, this is Amy from the Square Enix Los Angeles office. I'm going to be supporting for the translations today. はい。で本日の、PLL はですね、このセットアップをご覧になった方もいるかと思いますが、吉田さんが話したことは、あゆみさんが通訳してくださいます。で私が喋ることは私が自分で、翻訳しながら進めていきますので、で私からは大して重要な話は出ませんので、私のことを翻訳し忘れてるなというのはスルーしておいていただければと思いますのでよろしくお願いします。So today's setup is 吉田さんexplain things in Japanese and then あゆみさん will do 吉田さん 俺の voice 声 in 大きい English 小さいあたり言っ and と I いて will ね。translate myself。はい、そして今日の PLL はですね、前半戦はファイナルファンタジー14の新たなる挑戦、次の10年に向けてということで、吉田さんからいろいろご説明いただきます。そして後半はですね、休憩挟みまして後半は、フォーラムで事前に募集しました、パッチ 6.0 をプレイしてみての、Q&A セッションをお送りしたいと思います。So today's letter live has two major parts and then first half is the kind of presentation by producer director Naoki Yoshida, 4層は which is ちょっ where と we 気持ち are いいフェーズ where で we す。 are going for next 10 years. And then we have a taking break and then latter half is the 俺の Q&A 発 session 言は based on your Google 翻 gameplay 訳です。of 6.0 expansion。はい。はい、ということで、始めてまいりたいと。いやマジ何言うんだろう。ですね、私がこっちを見てるとき、はいこうなってるときはコメント皆さんのコメントを見てるときなので、今日こういうシチュエーションすごい多いと思うんで、ご理解ください。So you might see me turning my head sometimes when I'm speaking, but I am actively looking at the comments that people are making as you watch the stream. So you may see me turn this way, but I am still participating. So just wanted to 値 let 上 you げ know. か。まあちょっとね、日本のコメントでね、この手の通訳放送はテンポ悪いんだよなって言ってる人いるんですけど、まあグローバル全体でねお届けしているので、吉田の長い話をですね、あゆみさん一生懸命ね通訳してくれてるんで、そこはね、それを言われると我々ちょっと悲しくなるんで、そういうまあファンフェスのステージぐらいで思って見てもらえると嬉しいかな。And we do see some comments about how translations kind of drag on the pace. It doesn't feel as quick. But I mean, it's here to try to facilitate communicating Yoshida's comments. It makes us sad if you're disappointed that it's in two languages. But perhaps if you look at it like a Fantastic Stage event where we have the Japanese and English, maybe that might help it make it more fun. あとコメントで今日は 6.1 はがっつりじゃないんですかっていうのもあるんですが、So we see some comments. Do we have any further updates for 6.1? So 6.1 がっつりってことだけはないんですよね。そうですね、パッチ 6.1 の内容と紹介に関しては、3月4日、はい、4日ですに、早いパッチ 6.1 特集パート1の思ってたより PLL や早かったる予定なので、6.1 のまあでも今日ちょっと3月4日か出ますけどね、6.1 の詳しいところはそっちに譲ります。金曜だ。So yeah, today's broadcast is not literally going to be just about 6.1. We may touch upon it, but then the details are going to be explained on another episode of the live letter on March the 4th. This is JST. は日本向 But け we で、 will go into details at 今回は that これ全世界向 timing. けだ。あとはまあなんかこう重大発表的なねニュアンスで取られてるけど楽しく気楽に行くので皆さんもですね緊張せず気楽に今日は見てもらえると嬉しいです。And some people might be bracing for a very important announcement when we talk about today's broadcast, but that's not the intent. タイトルが悪い、そしたらこれ。 Just relax and just have fun タイトルが悪いわ、そしたら。面白いですよ。なんかこういうこと言うたびにさ、よしやめんのみたいなの出るんだよな。ついにこう俺さ、でもいつだっけ
新情報発表会でさ、言ったばっかだよね、言ったライフワークだって言ってるんで、そういう話じゃないんですよ。いや、タイトル悪 I いこれ。 understand we were talking about like the future of Final Fantasy 14, タイトル but 悪いわ every こ time we れ。 mentioned something like that, people are like, "Oh no, is Yoshida going to quit?" And no, I think I told this when we were doing our announcement showcase in February. It's like 14 is my life 何の話 work. するんだ？ It's not like I'm going to just up and leave suddenly. もうそんなんで嘘つきってやるんで嫌だから、なんだろう、そんなね、自分の去就をね、重大発表をしますみたいなね、ことは言わないですよ。ちょっと恥ずかしいね。本当かこれ。I don't want people to be going around saying, "Oh, you're such a liar," because I mean, I'm not the type of person who would make these kinds of like my personal announcements on a live stream. So. さあでは、やっていきましょうか。でも初手この話言ってくれたらもう楽だな。前半大体ね、あとは2時間ぐらい、2時間後半も多分2時間ぐらい使うんじゃないかなと思います。なのでご飯食べたりですね、前半2時間今日土曜日なんで飲める人はお酒飲みながらとかでも全然いいので、前半2時間楽しくいきましょう。So we're looking at least for the first part, we're looking at about 2 hours broadcast. 終 And わるのほぼ so 夕方じゃん。 you're free to do like you have dinner or like eat lunch as you're watching the broadcast. It is a Saturday, まあ so if 通 you 訳 want あるから to 倍 start に伸 drinking びたとしても early, だよ。you're more than welcome to do so. 1時間の内容2時間で。さあ行きましょう。では、画面切り替えてもらっていいかな。はいはい。じゃあ早速いきますが、改めて今日お話しする内容のトピックおさらいしておきましょう。Okay, so jumping right in, let me go over the topics we will cover. で、まず一つ目はちょっとですね、まあ14これまで、正確にはね11年やってきているので、まあちょっと振り返りを最初にね、皆さんへの感謝も込めて、やりたいと思います。The first topic, of course, it's been about 11 years, to be accurate, how long 14 has been going on. So we'd like to kind of do a little bit of a retrospect, just convey our thanks to our players and look back on everything. でまあそれを振り返った上でですね、まあちょっとこの先じゃあさらにもう10年は僕続けたいと思ってるんで、まあ、この先10年さらに14を発展させていくために、まあ、新しい挑戦やっていきますよといろいろそこについて、まあ、どんなことやっていくのかというのをお知らせしたいと思います。And then once we do look back on our past, then we look forward to the next 10 years. Because as I mentioned, I would love to continue having Final Fantasy XIV for yet another 10 years. So there are many different things that we want to do in order to continue expanding Final Fantasy XIV, many challenges that we want to take on. So I want to touch upon some of those items in today's broadcast. でここまでいったら1回休憩を挟んで、放送の後半として3つ目、パッチ 6.0 行月のフィナーレ、プレイしてみて何かありますかというので Q&A 事前に質問募集していましたので、それに対して大きな枠組みで4時間使うのか。And then once we do that, we will have a break in between, and then it'll go into the latter half of the show where we kind of asked the players, what did you think after playing 6.0? And so we will do a bit of an Endwalker Q&A. あと10年か吉田リビングデッドを使う気だなみたいなコメントがあったりね。We're seeing comments like, "Oh, 10 more years, huh? Is Yoshida 細 going かい to 調 kick 整 off とかア as ップデー Living トだったらなん Dead?" か各パッチのレターライブとかで言えばいいんだよな。吉田の量産を開始しましたとか、クローンの吉田が誕生したので紹介しますとか、そういうのじゃねえかって書かれてましたね。But yeah, I think I've seen comments similar to that, and like people saying, "Oh, we have mass manufactured Yoshida clones." でなぜか私はもう完了してますよって書いてあるんですよ。そう。Yeah, then I say I've done already. So something like that. では早速いきましょうか。まずはまあ正確にはね11年なんですけど、大きくくくってまあ10年ここまで皆さんとねやってきたのをちょっと振り返っていきたいと思います。Okay, so jumping into the timeline here, of course, accurately it's 11 years, but like we'll call this the 10 years of Final Fantasy 14. まあいろいろありましたね。まあ2010年サービスを開始して、その12月に運営体制ね全部開発も、一新して、僕はここから参加ですね。
俺は So 2013年から first, だな。2010 was when it all started. Many things that happened caused us to sort of reconsider the development structures, and 根性 there 版か was らだね、これ。a lot of changes that were made in order to kind of reboot the title. So this is when I joined in, Yoshida joined in to 代 the 表的 project. なこれ絵だよな。で2021年決まのりません2011年の10月14日に、まあ、14日が縁起がいいだろうっていうので申請をやりますよという発表してますね。And then 2011, October 14th, we were thinking 14th must bring us good luck. And that's when we announced that we are going to have Final Fantasy 14 Reborn. 海外の皆さん詳しいよね。あゆみさんもインタビューにいてくれたと思うけど、9番を遊んでみたいので9番のサーバーを復活させる気はありませんかってクラシックファイナルファンタジー14やる気ありませんかってナイトメアって答えたやつみんな覚えてて、ナイトメアってすげえ言ってんのコメントで。I love how the comments from the West are, I love how they know all these details. And I'm sure Amy had sent into the interviews as well, but people were asking about, oh, are you going to make an FF14 1.0 classic like WoW Classic did theirs? And Yoshida answered, Nightmare. And so people are calling the time of 1.0 in Nightmare. It's awesome. でまあ2012年の11月11日にですね、時代の終焉トレーラー公開とともにですね、一旦申請の準備のために Q14 のサービスを、終了させていただいてます。And of course, in November 11th of 2012, we titled it The End of an Era, and we sort of closed the service for the original version of Final Fantasy 14. まあ、9番からねやってくださってる方も結構いるし、9番の捉え方って結構まちまちだとは思うんですけど、9番の、ラスト付近はそれはそれでまた独特の、ゲームデザインの MMO として結構ね好きだった、面白くなったんだよって言ってくれる人たちもたくさんいて、まあ、僕らシャットダウンするのを決めながらも作ってたところに対してそういうね評価をもらってたりするのはとてもありがたいことなので、僕らもすごいね実は励みになってました。And of course, people who have been playing since the original 1.0 may have their different opinions about how the game had played. But there were people who thankfully acknowledged how 14 was starting to shift, and they did take notice about how the game design was unique, despite we were looking to sunset the original version. And so it was wonderful that people acknowledged that, and that was very encouraging for us as a team. ちなみに9番から今日視聴してくださってる方でQ14 からやってるよって方、どうですか？手を挙げてもらってもいいですか？ So if I could have people in the comments, by show of hands, I don't know how you raise your hands, but like anybody who's been playing since 1.0, the original Final Fantasy 14, we would love to see who's been with us since then. めっちゃいるな。すごい、there's a lot. Wow, thank you very much. すごいありがたい。That's amazing. Thank you guys. まあここからねあと10年お互い健康に気をつけて楽しんでいきましょう。But yeah, we're looking forward to the next 10 years. So yeah, let's all take care of our health and keep going. That's awesome. で、2013年ですね、ベータテストをやりながら、2013年8月27日についに新生オルゼア正式サービス開始することができました。So moving on, 2013, we start our beta testing for A Realm Reborn, and then August 27 of the same year, we were able to relaunch as A Realm Reborn. 振り返るとですね、2011年の3月ぐらいから一気に新生14の設計だけ5人ぐらいで設計をスタートして、2011年の6月から6人のプログラマーがコードを書き始めたのを覚えてるので、実質そこから2年2ヶ月で新生リリースしてるので、もうちょっと驚異的今振り返ると
And looking back, so that it was 2011 in March. We started at least doing the 2、3年 framework, で just 新しい the FF 作れ design るじゃん。 structure first. And it was a very small team that worked on it. It was 5 people who started on the base framework. And then starting June of that same year, 今シリーズの 2011, FF 出す we の had になんか 6 programmers starting to write 5、6年か code. かってっかな。 And considering it took about 2 years and 2 months to relaunch, that's just incredible. で、念願だったですねファンフェスっていうのを2014年の10月からですね、スタートすることができました。今でも覚えてます。 And of course, by 2014, October, we were able to hold our very first fan festival. That was something that we really wanted to do. 初めてやった北米のファンフェスの基調講演でステージに上がった時の大歓声でですね、もう足が震えてI still remember it today. The first time we did our fan festival, and we started out in the North America region. And when I took the stage to do my keynote presentation, and just the cheer that I received from the audience, man, my legs were shaking when I was up there. で初の拡張であるヘブンズワード、2015年の6月にリリースして、その後の8月に、全世界累計登録者数が500万人を突破したと。And then next, we were able to launch our first ever expansion pack, Heaven's Word, in 2015 June. And then soon after, we reached 5 million registered players. でこのあたりはですね、我々開発チームもですね、高難易度高難易度って言われてよしやっちゃうぞって言ってもうキリッキリなのをやったらですね、いや難しすぎんだろってなってですね我々もいろいろな失敗を繰り返しつつですね、今につながってる本当重要な時期だったと思います。俺も一周ガルドやめちゃった。 But this is around the time when people were starting to clamor for higher difficult content. And the dev team got so excited about, oh yeah, you want difficult? And so we gave you a really, really tough content. And people started complaining now about, oh no, this is too difficult. Yoshida, this is too difficult. And so we were trying to find that balance. It was trial and error trying to get to that nice balance. But I think it was really important that we're making that conversation. あれでね、僕は人生の格言の一つをね学んだんですよ。プレイヤーの皆さんにはいやーちょっと簡単だったなって言われるぐらいがちょうどいいんだなと。And it was then that I learned this very valuable lesson, which is I think it's best to keep the difficulty where the players would walk out of it saying, that was pretty easy. いや振り返りじゃないよ、その後の話もある。を発売したのが2017年6月で、この辺りからようやくこうバトルコンテンツ以外の、そのもう14の世界に住むみたいなことをより具体化していけるようになったのがこのぐらいの時期で、それがね、功を奏してですね、登録者数が、この時点で1000万人突破と。And then, of course, Stormblood released in 2017 June, and we started looking at various other types of content aside from battle and combat, content that would involve the feeling of living in the world of Final Fantasy XIV. And I think that really struck a chord with people. People were resonating with it, which thankfully got us to our registered player number up to 14 million players. 思い出されるグレンのリベレーター初日のね、ラウバーン透滅戦。すごかったですね。And I still remember when Stormblood first launched, Rauban Extreme. いまだに並んでたの意味わからないけど。ありましたね。I think we all remember that. あの失敗があってね、今の安定したキューイングシステムがあったりするからね。But I mean, even with that failure, we learned from it, and we were able to build a much better queuing system. そしてですね、2018年になると、全世界登録者数が1400万人を突破して、2019年には、1600万人を突破と。ありがとうございます。
So I'm sorry, this is where we hit 14 million is 2018 August. And then moving on, we reached 16 million players by 2019 May. So thank you so much for all the players that are staying with us. そして続けてですね、2019年に、漆黒のヴィランズを発売し、その年末にはですね、全世界累計登録者数が1800万人を、突破となりました。And moving on, we released Shadowbringers in 2019, and soon after, we surpassed 18 million registered players. 数字に関して言うと、単純に数字だけをこう見ていくと、そのなんていうの、増えるペースっていうのがばらついてるようにまあ見えるのかもしれないんですけど、実は体験したことのある人が増えれば増えるほど、新規が当然減るんですよね、はい、パイが決まってるところから新しい人を呼ばなきゃいけないので、だからここまでの数字になってるのにさらに数百万増やしていくっていうこと自体はとてもすごいことで、これは本当ね、まあ、開発運営チームの努力もそうなんですけど、マーケティング PR チームが、はい、コミュニティの皆さんと一緒になって達成してきてる数字なので、本当にこれはね誇らしい数字だと思ってます。And looking at the numbers, it might seem like there's no real, like nothing of note. Oh yeah, the numbers are just increasing. But if you consider this, if we have a certain number of people already playing the game, and if we have a single pie that we're taking numbers out of, like you would expect the numbers to start going down, but it's interesting that we see more and more players join us even after all these years. We are seeing millions signing up. So, of course, I really want to acknowledge the development team, operations team, but also the marketing and PR teams working with the community to kind of promote the title and get the word out. So I'm very proud of their achievements. そして2021年、去年ですね、12月2日にはですね、全世界累計登録者数が2500万人を突破し、ちょっと昨日の数字とかは見てないですけど、まだ全然まだ上がってってると思うので、で12月7日ですね、すいません、2週間ほどちょっと遅延をさせていただくことにはなってしまいましたが、行月のフィナーレを発売して、ハイデリンゾディアーク編完結というところまでこぎつけてこられたなと。Of course, 2021, which is last year, we surpassed 25 million registered players. I did not see yesterday's numbers, or like as of yesterday's numbers, but I do understand that our numbers are still increasing. And then afterwards, I know we had to delay the release by about 2 weeks. Again, apologies for the delay, but we were able to release Endwalker, and finally we were able to conclude the overarching story of Heidelin and Zodiark. まあ長かったようで、僕は結構あっという間の11年でした。でも本当にね、世界中のプレイヤーの皆さん、光の選手の皆さん、メディアの皆さんもね、関係各社の皆さんにも本当にものすごくこんなに支えてもらうタイトルは他にないだろうと思うぐらい支えていただいてここまで来れたので、改めて本当に感謝をお伝えしたいと思います。ありがとうございます。And it feels like a long time, but man, these 11 years went by very quickly for me. And all of our warriors of light, our players, members of the media, all of our supporting partner companies as well. There were just so many people that supported us throughout this all. So I do want to take this opportunity to convey my gratitude from the bottom of my heart. So I sincerely thank everybody. はい。あとは本当ね、開発チームにも、本当に厳しいスケジュールでやってきてて、実は拡張パッケージそのものの開発期間って1年とか、下手すると1年切ってたりするんで、本当に頑張ってきてもらいました。And I also want to acknowledge the development team as well. They were always working against a very harsh schedule.
and even developing some of our expansion packs. Sometimes we have only about a year or even less than a year to get through all of the tasks that needed to get done. So I really want to show my appreciation to them as well. さて、ではこれを踏まえてですね、ここまで歩んできたその11年、9番の状態を考えれば、これ以上ないぐらいの成功をさせていただいたと思ってます。ここはあんまり言葉を隠さずに成功できてると思ってるので、それでいいと思ってるんですけど、まあここまではある意味もう過去になったので、ここからさらに次の10年また挑戦を続けていきたいと思います。And looking at the trajectory here and the path we've walked down, I think I want to consider this a success from what we had taken and what state it was in when we had first taken on the project and to bring it to where it is now. I'm not ashamed to declare it. It might be a little awkward in the Japanese, but I believe it is a success. And I think it's a good thing that we've gotten here. But now that we have gotten this far, all of this is now in the past. And so we want to look to the future. We want to see what kind of challenges we can take on. というわけで2つ目のセクションである14の新しい挑戦と題してですね、まあ、今後どういうことをやっていくよというのをお伝えしていきたいと思います。So, for the second part of this presentation, as you see, it is entitled Newfound Futures. So, I would like to discuss what we are intending to do. まずですね、僕としてはですね、社長からやめろって言われるか、まあ、やめろって言われても抵抗するとは思うんですけど身体問題ね、開発チーム運営チームからやめろって言われるか死ぬかぐらいの以外では14をやめる気がなく続けていきますんで、この先もぜひ皆さんよろしくお願いします And me personally, as Yoshida, まずは身体で一周と unless the CEO says, Yoshida, you need to leave, and even then, I think I'm going to fight him. Or if like the development team, the operations team want to kick me out, or if I, God forbid, die, those are the only extreme cases I would even consider leaving the 14 project. I want to continue working on Final Fantasy 14, so your continued support will definitely be appreciated. というわけでですね、まず今回その10年さらにこう14をせっかくねここまで日本初のそのサービスでこの規模まで来れるってなかなかあることじゃないので、この先の10年に向けてまずは 7.0 をめがけて、新しいことに挑戦していこうと思ってます。何挑戦するんだろう。So of course, with this title, and considering that this game was launched from a Japanese development studio and being able to expand to this global scope, it's a rarity, I think. And so my next goal, my future goal is now looking at 7.0 and leading up to that, what can we do?コメントが 7.0 って言ったかで大丈夫大丈夫。もうシナリオ会議の1回目やったから合宿やったから 7.0 はやるよ7.0 やるよ People are already speculating about, oh no, 7.0 confirmed? Well, I mean, we are already talking about scenario for 7.0. I'm not afraid to say that we do intend on doing a 7.0. まずここに向けてちょっとコンセプトを話をさせてもらいます。まずその一つ目がこちらになります。Now, that being said, I do want to establish what my thinking is and the concept behind what we're trying to do leading up to 7.0. And this is the first point. まあこれ具体的にどういうことっていうのはこの後ちゃんとお話ししようと思います。And of course, I will go into detail as to what this exactly means. そしてですね、7.0 に向けて、チャレンジとしてですね、こちら、第一次グラフィックスのアップデートの準備開発っていうのをやっていきます。And then next, again, これ 7.0 の基調講演かなんかで言えばいいのに。7.0 and one of the challenges that we want to take on is our first graphical update, at least the preparation 睡眠が綺麗になりますぐらいなら別に。まあ、なんで第一次ってついてるかっていうのも後でねこの項目の掘り下げでちょっとお話ししようと思います。
And of course, when we dive into each of these different points, I will touch upon why we are calling this the first graphical デスゲー update. ムだ。まあ一応先に言っとくコメントが結構多いんで7.0 で PS4 が遊べなくなるってことはないです、PSO 生き残ったー。I do want to clarify though, because I am seeing a lot of comments wondering about this. セーフ。 This does not necessarily mean そりゃそうだ。 that we are ceasing the PS5 が support for 世間に流 PS4 通 as して of ない。 7.0. So I do want to clear that out first. そしてですね今日3つ目、せっかくなのでパッチ 6.x シリーズでどんなことをやっていくかというのもお知らせします。これ珍しい。 And then the third point, 予定ロードマップ since っ we are て here, I would か like な to り take the 先まで opportunity to 言 cover ってくれるとこでしょ what こ we れ。 are planning to do throughout the でも 6.x 大体予 series 想 as つ a けど sort な of この roadmap. ロードマップは。はい、では各項目、詳しくよりお伝えしていこうと思います。 Okay, diving into the details. まずコンセプトの一つ目ですね。一人でもみんなでも遊べる RPG へ、さらなる進化をしていきますと。これ何？ So our first concept, an even better RPG, alone or with friends. これ何かというとですね、読んで字のごとくなんですけど、そのファイナルファンタジー14一応ジャンルとしては MMORPG って呼ばれてます。So I mean, it is what it says, of course, but yes, I だと understand したら that これ Final 逆 Fantasy じゃないのかな。 14 as a game みんなでも genre 一 would 人 be でもじゃないのかな。 categorized as an MMORPG. そこでですね、僕この11年ファイナルファンタジー14をやってきて、世界中のプレイヤーの皆さんとイベントだったりファンフェスも含めてですけど、本当たくさんのゲーマーの人たちと話をしてきました。And of course, throughout the 11 years of doing Final Fantasy XIV, we did various events, gaming events, NPC お助け including システ Fan ム。 Festival, and I had the opportunity to speak with the different gamers. そこでですね、あとそのマーケティングチームに市場調査とかをしてもらって、これね定期的に拡張のたびにやってるんですけど、やっぱりそこで出てくる答えっていうのが、なかなかブレイクスルーできないなっていうのがあったりします。And of course, I would have my marketing teams perform market research as well. And this is something we regularly do when we start to plan for upcoming expansion packs. And with the information that we receive, and there's always like a question that we never seem to find a way to break through. 2つあって、1つはファイナルファンタジーシリーズ大好きなんだよ、すごいファンなんだ、全部やってるよ、ただし11と14以外ねっていうのがめちゃくちゃ悔しい。わかるそれ。 So there's actually two, and one of them is we see there's a lot of players that love Final Fantasy, and many that claim they've played all of the Final Fantasies except for 11 and 14, which is very frustrating. 11もね今かなりアップデートをかけてかなり大部分ねソロで遊べるように快適にしてますが、配信要素が強い。さらにその先へ行きたいと思ってます。And of course, we are paying attention to Final Fantasy 11 players as well, and we've made various updates. I think it has become very solo friendly recently, but with Final Fantasy 14, we want to go beyond that. あとはもう一つはですね、オンラインなんだよね、めんどくさい、人と遊ぶの嫌、なんか人間関係作るの嫌っていうのがですね、やっぱりナンバーワンなんですよね、そのプレイをしない理由っていうところで。The second point, その点 FF14 はコミュニケーション取らなくてもいける。People comment about, oh, online play, that's, I don't want to ソロ deal 勢の with 俺が言う having か to ら play も with 間 other 違いない。 people. I don't want to develop relationships online. And that's actually a very large reason, if not the number one reason, みんなのことだ、 many つまりこれ。 players kind of hesitate playing 14. だから10年かけて MMORPG っていうジャンルじゃなくて、一人でもみんなでも遊べる RPG っていうジャンルにしたいと14を。どういうこと？どういうこ So と？ what I want to do here is
spend the next これ 10一 years 人でも遊べる and break out of RPG that じゃないのこれ MMORPG category. I want this to be an RPG that can be enjoyed alone or with friends. まずなので、7.0 でおフェまでイス来の間、た。フェイスシステムの大規模アップデートっていうのをやっていきます。つまり So, as a lead up to 7.0 or until that time, we will continue to make updates to the つまり何？ trust system. パッチ 6.1 から 6.5 までの5つのメジャーパッチで対応全メインしたクエストの必須 ID と4人用の透滅線を全てフェイス対応します。これでもつまりもう As it says 6.1 here, のレターライブだよねこれもはや。 compatibility for all main scenario dungeons and 4-player trials to be added in patch 6.1 through 6.5. まあ順次全メインなのでね、クエストだ。パッチ例えば 6.2 とかを見ると中途半端なところまでしか対応されてないとかいうことがある可能性は高いんですけど、それにね怯えているといつまで経ってもできないので全部一気には不可能なので、もうなのでこの 6.1 から 6.5 つまり 7.0 までの間を次に飛び上がるためにもうどんどん順次やっていくという期間に当てさせてください。And so, これの of course, 最強 these are 正体 going が to 火 be を吹くかこれまさか incremental 最強正体 implementation. が And so you might look at, say, patch 2 point something and 6.2, and you might notice that maybe not all of the dungeons have フェイスね been でも supported 遅いん with だ the よな trust system ID は compatibility. But if we are afraid to make progress and be just in the middle of work in a certain まあ一 major 人で patch 遊ぶ分にはいい update, よね we won't be 効率 able 関係な to く make progress. I think it's impossible to do everything at once. So we are trying to address this as we で can. もフェイスは And な we're looking at this as a preparation for 7.0. And so we would like to ask for your understanding as we lay these foundations. その第1弾となるパッチ 6.1 でおーは新生オールゼア編のうち、2.0 範囲を全て対応します。すごいこれ So 外 the 角 first もいけるよ外角 implementation, も patch 6.1, プラエも will make a Realm Reborn, and this is just patch 2.0初心者さんは range, and も the うそれでいけばいい scenarios よ duty become trust compatible. そしてですね、それに伴って一部初期のですねメインクエスト ID とか、透滅線もリニューアルします。 And then further improvements will be made to some low-level main scenario dungeons and trials. でちょっと注意なんですけど、蒼天の石ガルドに入ってからの8人透滅戦ストーリー上に出てくるあれらはちょっとやっぱりコストを全見積もりしたんですけど、どうしてもこう 6.1 から 6.5 までの期間では対応しきれないので、8人の透滅戦に関しては 7.0 以降順次対応していくつもりです。これすごいことじゃ You な may い see the disclaimers on the bottom, but 先の10年ってよりも for the 8-player 今入っ trials, てくる especially 新規さんの those ための with アップデートだよねこれ the Heaven's Word expansion. その人た I'm ちの afraid 10年に向 we けてっ are て感じだよ unable ねこれ to update it at this time. We tried to calculate all the 新 cost 規プレイヤ and the ーいかに大事に resources してる that it っ would てい take う for us to address all of this within これ that sort of すごいわ 6.1 through 6.5 timing. But I'm afraid we would be unable to allocate the resources 過 for 去をア it. ップデー So トしてんだも we んこれ will get to it after 7.0. Yeah, these updates will be considered for 7.0 or later. まあもちろん皆さんご存知の通り、その通常のねマッチングがなくなるわけじゃないので、あくまでストーリーを一人で進めていきたいっていう人のための機能なので、レベリングルーレットだったりねマッチングっていうところはそのまま継続していくので、そこはご承知おきください。 And of course, we don't intend to do away with the regular matching systems. Your leveling な dungeons る and ほどね queue matching in duty finders will still be active and available. These trust compatibility is primarily for those who have a strong desire to play through these story dungeons on their own. でですね、8人透滅戦は今回行月のフィナーレでハイデリン透滅戦でテストケースとしても含めてやったんですけど、やれることはなんだろ
確証を得られたんですけど、まあ、相当やっぱりコストがかかるっていうのと、ギミックから調整していかないといけないっていうこともあって、まずは数の多い ID から優先させていただいてます。あとはね、8人なんで責任半のかかり方がちょっと減るんで、やっぱり、まあ、ここは逆にマッチングの面白さみたいなところも味わってもらいたいので、一旦7.0 以降にさせてください。And of course, with these 8-people trials or 8-person battles, we did try it out with the Mother Crystal trial, and we were able to see success as like a test case, but it did require a lot of resources for us to build it. And then if we were to start applying that system to existing dungeons, we'd have to adjust the mechanics so that it would accommodate for the trust system. So at this time, we made the decision to move forward with just the instanced dungeons. And with an 8-person trial, I think that sort of reduces the responsibility per person going into the match, hopefully. So we're hoping that players would still jump into like a duty finder and hopefully get the enjoyment out of matching up with random people. So at this time, we are unable to address it within the 6.1 through 6.5 period, but we are looking to it for 7.0 or later. でちょっと注意なんですけど、まあどうしてもフェイスっていう呼び方をすると、暁といけんのかなとか、名のある NPC といけんのかなってイメージがちょっと強いと思うんですけど、そういうことなんだ。ストーリー上こうそのマッチングでしかいけないからこそ、じゃあ俺は他のことをやってくるみたいなので、こうみんなちょっといなくなったりとかしてたと思うんですよ。するね。あれまで全部変えるはさすがに無理なので特に序盤とかは冒険者ギルドのメンバーだったりとか、暁の光のなんだろう、こう光の加護を持っているである他のメンバーみたいなイメージで組むケースが多いです。はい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 。And I want to make another point of caution here. Whenever we say trust compatibility, I think the thought that, oh, can we go into this dungeon with members of the Scions, でも新規さんはこれを見ないよね。 NPCs. And ぶっちゃけこの配信って some of these story dungeons have key 俺らは players こ kind の of システムを leaving 基 the 本使わない scene, よね。 like where the warrior of light goes into a dungeon and say somebody goes up and say, oh, I'm going to take care of matters over there. We can't have them come back just to join you in the dungeon. So in those cases, especially the earlier dungeons, you will see your trust members as like members from the Adventurers Guild, or maybe other people who have the Echo accompany you in these dungeons. ただまあキーになるストーリー上のキーになるポイントで、まあこいつはやっぱり本当はダンジョン一緒に行ってほしかったなってプレイヤーの皆さんが思ってるようなポイントは、シナリオ一部カットシーンも含めてちょっと変更してでもできるだけそれにまあ添えるように、やっぱりニゼックと対峙するときはエスニアンも行って欲しかったなみたいなやつはできる限りそういうシチュエーションはなんとか対応していこうと思ってるので、一部ねそれもちょっと変更する部分があるかなとは思います。全部は無理なんで、はい、そこはご了承ください。でもフェイスのさ火力上げたらそれこそファインダーつかなくなっちゃうからさ、それは多分やってほしいけど多分やらないわ。Some extreme cases, and not extreme cases, but like some key points, the team will make some adjustments. We may have to change a part of the script so that it'll make sense for the character to join you. An example I can come up with off the top of my head is probably the Nidhogg battle. I'm sure a lot of people would have thought like, oh, it would have been nice to have Estinian join as part of the Trust NPC. So we're considering having that available. So there may be some content that accommodates for certain NPCs to join you. I'm afraid we can't address all of them. We can't make it happen with all of the dungeons. So your understanding on that would be appreciated. そしてですね、ごめんねちょっと長くて、6.1 特集
パート1の時にまた詳しくお話ししようと思いますが、新生オルゼアの後半って結構今のレギュレーションと違ってしまってるこうダンジョンとかが多いので、かなり手が入ってます、いろいろ。And of course, with the details of 6.1, we will have a dedicated live letter for that, and I will delve into details at that time. But I do want to mention that much of the content, especially in the later half of ARR, differ in how the regulation is set up. So there are changes that have been made. まあ例えばトトラクとかの、ドゥーンってなって重くなるやつ、スローがかかる、ヘビーがかかる床とかなくなってます。なくなるんだ。For example, like when you go into the Thousand Miles of Totorak, and you step on those like poison floors, and all of a sudden you are hit with heavy or slow, we're actually getting rid of that. まあ、あとはちょっと Q14 から申請するのに急いで作ってちょっとライティング良くないなとかいうところのダンジョンもちょっと絵的な調整もそれなりにやってます。And there are also some aesthetical changes that we wanted to make. There were certain areas of the earlier part of FF14 when we were trying to quickly just relaunch as a Realm Reborn. So there were areas where lighting may not have been 100% to what we would have been satisfied with. So we went back in and adjusted those as well. そしてですね、まあ他にもですね、8人パーティーバトルの一番最初であるビットアッティン教習戦なんですけど、なくなります。メテオ落ちた。メテオが落ちたぞ。サプライズ。ついに。皆さん大ショックを受けておられますね。品種害がなくなる。帝国の盾としてね、武人として身を挺してやってきたね、帝国将軍の一人、まあ将軍ではないけどカウントが8人でフルボッコはいかがなものかということでですね、はい、ちゃんとコストをかけてですね、クエストインスタンスバトルとして、生まれ変わりますので。ゼノスとやったようなやつか。Litatine is like the shield of the Garland Empire. I mean, he's technically not a captain, but like, I mean, he's like a very prominent figure. I think it would be very humiliating for 8 people to come in and just beat him up. So we actually allocated the resources to rebuild that battle so that it's going to be a quest instanced battle that you go in. まあ他にも内閣外閣と呼ばれている8人ダンジョン、あれらもですね、今回すべて4人用 ID に作り直してあります。4人だ、すげえ。And then of course, the Praetorium and the Castrum Meridianum, 8人集めるの大変だったりするもんな。Meridianum, those very long Guardian bases that you need to go. They were originally 8-person content, but we are going to be changing it so that these are 4-person instanced dungeons. なのでアルテマウェポン戦も切り出して。4人用としてシナリオモードを作って、であとラハブレアが憑依したサンクレットさんを8人でただひたすら無言で殴るっていうのもストーリー用のクエストインスタンス。これメインクエストめっちゃ短くなんじゃない？これだとしたら、はい、プライとか。And so, your battle with Ultima or the Ultima weapon すごい短くなんじゃない？ will be changed to a 4-person battle. We are adjusting the scenario mode for that. And then where you go in and silently beat up La Habrea, aka Thancred being possessed by La Habrea, is also going to be adjusted so that it's like an instance during a story quest. というわけで、まあそんな風にコストもですね、レギュレーション、今のプレイフィールにできるだけ近づけられるように、いろんな改修をしつつですね、パッチ 6.1 から 6.5 にかけて、4.x までの ID ですね、全部対応していこうと思いますので、よろしくお願いします。
So, yeah, in a nutshell, we are going in and making many adjustments so that it fits with, kind of follows suit better with how the game feels at this time. So, throughout patch 6.1 through 6.5, we will be looking at the various content up to the 4.x series, the different instance dungeon to make adjustments. さあではこのセクション以上で次へ行きたいと思います。すごい。Okay, so moving on to the next section. 2つ目の新しい挑戦ですね。この、グラフィック 6.1 から 6.5 までの期間、まあ、7.0 リリースまでの期間を使ってですね、まず、まあ、長期運営やっていく上で第一次のグラフィックスアップデートを、裏でね作業させていただきます。So our second concept, and again, this is going to be the preparation ちょっと細かく綺麗になったね。 レベルなのかな。 6.5 leading up to the launch of 7.0. It is a long-term or like preparations for long-term operation of the game, and we want to be doing this in the background, but we'll be preparing for our first graphics update. ただ、まあ、なぜ第一次グラフィックスアップデートと言ってるかっていうと、まあ2時も3時もあるんだろう もしかしたらってことなんですけど、なぜかというともうここまで11年運営してきてるともう尋常じゃないリソース、グラフィックスアセットが存在してます。So the reason why we named this the first graphical update, and that's of course to imply that there will probably a second and or third after this, but our game has been in operation for about 11 years, and considering all the graphical assets we have produced, it's an insane amount. やっぱり一気に極限まで上げようとすると絶対コンバートミスがあったりとか、そもそもコンバートの物理時間が足りなくてもうデザインチームが無理です絶対できませんっていう答えになってしまうので、まあやれることを一回やって引き上げたらまたその状態で安定が見えたら次のをやってっていう形で、まあその第1回目が来るんだというふうに思ってください。And so if we attempted to update every single piece of graphical asset or resource that we've put into the game all at the same time, we might run into issues of conversion errors, or it's just physically takes a lot of time to convert everything. And consulting with the graphics team, they already know that we can't address everything all at the same time. And so what we're trying to do is address these in phases so that we can test out certain elements, see how they work, and if it seems to be stable, we move into the next phase. And so I think with our first graphical update, this will be like the first time we start testing some of these elements. 実際にこれどんなアップデートか。4K グレープスでめっちゃ吹いたんだけど。4K グレープス。I saw a comment that says 4K grapes. Thank you so much for that. That was hilarious. あそこに 4K とかね、なんか40万ポリゴンとかかけてると、それこそ940みたいにキャラクター全然表示できねえぞってことになっちゃうので、まあちょっとこれから詳しく説明はしますよ。That's hilarious, but like imagine spending so much resources just to get the grapes to be 4K resolution, and imagine spending 400,000 polygons just to depict a piece of fruit. We won't have enough resources to render our characters on screen. But let me go into the details. そのグラフィックスアップデートは一気に、7.0 での投入を予定してます。So again, these graphical updates are intended to be implemented in 7.0. 基調講演、ファンフェスで言えばよかったよね。パッケージまでの間っていうのを、まあ、僕らのそのグラフィックスのアップデートのシェーダー追加したりとか、いろんなものを追加していくテスト期間だったり、プログラム期間だったり、それに合わせたグラフィックスアセットのコンバート期間というふうにさせてください。
So until 7.0, this will be, again, our preparation period. So this is where our team will be testing out various additions to the graphical elements, including different shaders. We'll probably need to write more でも programs. 最近のゲームは This is スペッ where ク we're 高いか when ら we're な。 going to be doing our asset 14は結構低 conversions, スペでできるけ etc. ど。でここが重要なんですけど、あくまでやっぱりマルチプレイのゲームであるっていうのをぜひ覚えておいてほしくて、やっぱり画面全体の美しさ、9番から申請した時に感じていただいたように、やっぱり総合的な美しさ、世界の美しさっていうのを追求していきますよと、コンセプトとしてはね。And of course, つ one まりどういうことなんだろう。 point that we want players to understand is that this is still a multiplayer game, and so we want to strive for the aesthetic quality 実 of the 際にこれはもう overall 見てみないとわ picture かんないよね。 and looking at the sort of グラフィックのアップデートに beauty 関 or し the ては。 element, aesthetically pleasing 字面で言われ sort て of もわかんない overall な。picture. だってこうまさにね発売されたホライゾンのさクオリティでさ動くと思われたら困るわけだよあれで俺たち300人とか描画しなきゃいけないんでいやホライゾンでやったらやばい。できはするんだけどみんなの PC 動かないよ。確か And I see games like Horizon Forbidden West, and I don't want to get people to think that we'll raise our graphic quality to that. It's amazing, yes, but imagine having to have to render 300 different characters on screen at the same time at that quality. And it's not physically impossible, but then I don't think it's going to run on anybody's PC. そこは覚えといてねみんなね。 So please keep that in mind. ここをねなんか勘違いされるのが一番怖い。That's the scariest thing for people to kind of misconstrue. で、当然なんですけどアニメーションとか、まあ、その世界全体画面全体の美しさっていうところにやっぱりアニメーションとかライティングシステムっていうのも大きく寄与していると思うので、スペック条件変わる。このあたりもアップデートしていきます。And of course, considering the sort of スペッ overall ク条件は変わる aesthetic, けど、できるだけ多くの animation スペ is ック going に to be a 対 key 応っ element. て We're 言って looking る。 at lighting 努力 is だ。 another element that we want to adjust as well. まあ、例えばアニメーションに使っている、よくねメモリがって言われますけど、メモリの割り当てをちょっと増やすことによって今までより長尺のこうエモートモーションが作れるとか、あと、まあ、そのライティングがライトの数が増えることで実は潰れていたバックグラウンドのディティールがより見えてきて、リソースに手を加えなくても綺麗に見えるみたいなところもあるんで。So で what も we mean by PS4 最低レベルだ different とした updates ら、 to animation and lighting その systems 最 is, 低 for よりも下回 example, ってる I know PC people 勢が would いるから、 automatically start talking さ about, らに oh そ yeah, こを memory 知らない issues とい with けなくなるから、 animation. 結 So 構 if we revisit 厳しいんじゃないか some な。 of the allocation of the memory for animation, it might ノート allow us PC 勢もい to るからな。 create emotes with a longer animation loop, or with lighting. They're just having more lights than we had originally set up would allow for details that would have been sort of washed out or like not visible because of insufficient lighting to kind of show up. And so that will allow for an improvement in the graphical quality without us even having to adjust the elements that are already in the game. まあ重要なところです。はい。スタンドアローンのゲームクオリティにはなりません。これをですね皆さん頭にすり込むためにもですね寝る前に必ず一度復唱していただきたいぐらい。And again, very important point. I want to stress again, the new graphics will not be comparable to those of standalone titles. This is again very important. I want you to remember it. I want you to repeat it before you go to bed. That's how much I want people to remember. まあとはいえやっぱりグラフィックスいろいろ手を入れてパフォーマンスというかね処理はより動作が重くなりはするので 7.0 では最低動作保証スペックの条件が、まあ、変わるのは確定です、はい、ただできるだけ多くのスペックに、ね、対応できるっていうところはこれまでのポリシーでもあるので、捨てずにやっていきたいと思ってます、So that being said, we do want to update the graphics for sure, and so that means your
processor might require more power in order to render these graphics properly or like efficiently. So we will probably have to update the system requirements for your machines and your PCs. We will try our best to accommodate for as many models of machines to accommodate with the changes, but we do want to make you aware that it is pretty much guaranteed that we will have to update the system requirements. でやっぱり気になるプレイステーション4なんですけど、この 6.x 期間中に、先行投入すると思いますけど PS4 版の最適化をやっていきます。へー。 And I know people are wondering about PlayStation 4 support as of 7.0. I think what's going to happen, and this will probably be done prior to the launch of 7.0, so sometime within the 6.x series, we do want to optimize the PS4 version for sure. で、さらにですね、まあ PC 版にあるようにグラフィックスオプションのカスタムっていうの PS4 版少ないんですけど、あれを増やしてですね、新しいその描画とか入れるとやっぱ重くなる部分があるので、重くても綺麗でいいやっていう人はオンにしてもらえばいいんだけど、まあオフにしてそのフレームレートを優先するみたいなことができるようにしていくので、PS4 のサポートっていうのも少なくとも 7.0 のタイミングではしっかりやりますので。So, and on top of that, there are various graphical configurations that you can set up on the PC version. Like you can customize some of the like, display options. And we understand that it's a bit lacking in the PS4 version. So we do want to implement options in the configuration so that you can select like prioritize frame rate, or if you want to, if you're okay with performance kind of dropping slightly, but still have the graphics performance, then you can select that option, whatnot. So I do want to assure you that we will continue supporting for PS4 at least until 7.0. お、唐突にこれが新しいやつなのかな。みんなどう思うんだろうこれ。What people's reactions are. まあ今までよりはリアルっぽいね。俺かと思ったって言ってる。Some people think, oh, is that me? そうそうそう。なんかさ、多分ね、これじゃないよね、多分みんな求めてるの。I don't think this is いやでも what この we are 描画に関しては looking もう for. ず This っ is と not 追い what 求め we る would 感じだよな。 desire. なんか疲れた吉田って書かれてる。Some people are saying this looks like a very tired Yoshida. そうなんか違うでしょ。Yeah, but it kind of does feel awkward. ここまでリアル。ここまでリアルにはならんす。So we aren't going to be working to make it look as real. まあいわゆるフォトリアルを追求していくとグラフィックスアップデートってこっちに行きがちなんですけど、おそらくファイナルファンタジー14の世界やキャラクターが気に入ってくださってる方って多分こっちを求めてはいないと思ってます。これ別にグラフィック別にどうでもいいと思 Some ってるか。 games, of course, 結局は their 引きの絵になる intent から。 is to lean towards that photorealistic depiction, and people tend to lean in this direction. But I think for those who enjoy the aesthetic of Final Fantasy XIV, this is not necessarily what we want to begin with. では、今そのグラフィックスアップデートって実はテスト開発もスタートさせてるんですけど、テストスタートしてからまだ1ヶ月と1週間ぐらいなんですね。So with these graphical updates, we are already starting testing actually, and it's been about a これ month から and と about 2年ぐらいか a けてやるの month か。 and a week. なのでその1ヶ月と1週間ぐらいテストをして、まあこれだったらもう今出してもまあいけるだろうここまではと。まあこれ以上を目指すんだけど、まあ少なくとも一旦お見せしてもここまでは間違いなく大丈夫であると 7.0 でっていうのを用意してきたんでちょっと見ていきましょうか。
やばい、俺らに重要な判断任されてるぞ、これ。We are still very early in our testing stages, again, about a month or so testing, but we do have results that we're seeing that is, of course, we're going to aim higher than what we're going to be showing you, but I think it's coming out pretty nicely, and we are relatively confident. So let us show you some of these images. こちらがですね、テスト期間1ヶ月目のサンプルです。キャラクターですね、まず。So from first month of testing, so this is one of the samples. これ左が今で、右がテクスチャーをハイレゾリューション化してます。髪の毛も含めて。で、あとシェーダーを、1枚入れてます。And so what you're seeing is the current image on the left, and then on the right, we've made the textures high resolution, and we've added a layer of shaders. あと、セルフシャドウって言って、自分の髪の毛の影が顔に落ちたとき、まあ、その自分のオブジェクトが自分に影を落とすのをセルフシャドウって言うんですけど、そこも調整してるので、結構ね、セルフシャドウ実はすごい気になってて、カットシーンとかでも。これ右側の背景、左と同じにしてほしかったな。どうせなら。ジャギジャギ感がなくなったような気がする。I wanted to address looking at the cutscenes in the past. でまあこれ1ヶ月目のサンプルなので、まあ、もっと上目指せるとは思ってるんですけど、動作保証あまりにも重くならないっていう意味では、今一旦お見せできるのはここまで、まあ、この上さらにいろんなことをやった上で最適化していて、でも全然違うね、まあ、やれるより高いところは目指していこうかなと思ってます。So, of course, we do want to strive for even better, but at this time, I think from 1 month of testing and making sure that the game itself runs properly, I think this is what we can show at this time. And then we'll continue to test and we'll continue to sort of improve and then apply optimization. まあ、いわゆるヒロシと呼ばれている彼でやるとこんな感じです。Of course, our Derplander. でちょっとミコッテのサンプルです。There's a sample of the Mikotte. まあ戦月賞のボケ具合が、まあなくなったりですね。髪の毛の柔らかいそのカールの髪の雰囲気がいいね。ちゃんと出てるのと、まあセルフシャドウがボケてないんでね、綺麗にかかるようになります。Of course, you may notice the face paint. The war paint is a lot crisper now. And then, as mentioned earlier, self shadow is nicer. I think it brings out the softness of her face. まあこれがだいたい1ヶ月目だっていうのをぜひ認識しておいてください。お、ルアディンが。Again, just to remind you, this is after testing for about a month. おでこちょっと狭くなったような気がする。右の方が、はい、同じキャラクターなのかな。この方向性で良さそうよね、やっぱりね。みんなのコメント見ていると。Looking at everybody's comments, it seems like we are on the right track in terms of like the direction we want to take it to. そうですね。Yeah, it looked like so. ララフェルがね、一番難しいんですよ。ララフェルはもともとデフォルメしたやつだからな。The Longfell was actually quite challenging. なんかリアルにするところがなくてThere are no areas really to make it quote unquote realistic, you know. まあでも髪の毛綺麗になって、目の周りはものすごく鮮明になって、まあキャラメイクしておけばね、もちろんいろんなパターン作れるとは思うんですけど。俺もうスライム帽子かぶってるからもうあんまり関係ないな。Eyes has become very crisp and it looks a lot more alive, so to speak. And with being able to character create, I think it'll allow for players for a broad range. あ、でもそうね、肌の感じをどこまでそのなんだろう、本当にツルツルにするのかララフェルは、
こう少しそうは言ってもちゃんと肌っていう感じを出すのかは結構ね調整が難しいところだとは思ってるので、ただ皆さんが求めてるであろう方向性は理解してるつもりなので、しっかり種族ごとにですね調整しながらいきたいなと思ってます。And it's still a challenge to figure out how do we depict the surface of their skin. Like, do we make it completely like flawless, spotless, or do we actually give it some texture to make it look like skin? We want to believe that we understand what the players are looking for, but it is something that we still need to kind of explore. なんて言ったってね、11年も皆さんと一緒にこのゲーム作ってきてるんで、そうですね、皆さんが求める方向は理解してるつもりではあります。はい。But again, we've been with you guys for about 11 years at this time, so we want to believe that こういう話ってなんか拡張のファンフェスとかで言ってくれたらね、なんかすいません、ちょっとテスト1ヶ月目ということでですね、キャラクターサンプルとしては以上になります。またなんだろう、途中でねファンフェスのタイミングとかあればまた途中経過とかね、お知らせしていけたらなと思ってます。So yeah, こんなとこ because です we る are still 話 in な the んかも early ったいない stages な。 of testing, as for character samples, that is all that we have at this time. We're hoping that we can continue to update everybody 多分 on the status. み Perhaps んなの maybe 意 next 見っていう time か we can do it at like a fan festival 方 or 向性ちょっと something 知り like たかったん that. だろうな、じ多分。ゃあ改めてですね、そのキャラクター、まずそのグラフィックス第一次グラフィックスアップデートでキャラクターに関する表現のアップデート項目をお知らせしておきます。Okay, so just wanted to recap all of the different elements that we look to update for our first set of graphical updates in いきなり出 terms し of て characters. みんなが嫌だっつったらま大変だもんな。ずですね、全体的にテクスチャーを高解像度にしていきます。髪とか肌とか、それから今日ちょっとねご紹介できてないですけど、装備品のテクスチャーの解像度も上げていきます。So first まあ one さらに with ヨシピ the は higher まとめサイ resolution トも見るから textures, さ、 which includes そこでの hair, 意見も拾 skin, ってみたいな and 感じだろう we な。 weren't able to show any examples today, but we do want to improve the textures of the gear as well. でさらにですね、これはシェーダーと呼ばれる、処理になってくるんですけど、質感の表現というのを向上させていきます。例えば肌、それから装備品の金属部分、あと布って、布用のシェーダーっていうのが実はあって、FF14 では入れてたんですけど、重すぎて外してるんですね。そろそろいけるだろうということで、布がもう少し滑らかに布っぽく見えるっていうシェーダーなどを今研究トライしているところです。And then the next item, and this is relating to various shader processing, which is improved material qualities, of course, skin, metal, and fabric. It's interesting because in the 1.0 or like the old version of Final Fantasy XIV, there was a shader or like a process that was just applied to fabric so that it would look the texture quality would look like fabric, but it was too heavy of a load on processing, so we had to remove it in the relaunch. But we're testing various ways to see if we can apply something like that to make まあでも fabric こ a れは bit 早めに more 見せない well と smoother and more fabric-like. And we're 完成 still し kind て of researching みんなが思ってるの and と違うだ trying ったら out various methods. 大変なことになるからね、これは。そしてですね、キャラクターに対してのライティングとシャドウの強化というのもやっていきます。特にね、見栄えに直結しやすいこうセルフシャドウに関してはすごくずっと気になってたんで。And then again, lighting and shadow, better lighting and shadow effects, especially for the player's shadows. まあさっきもお話しましたけど、できるだけプレイヤーの皆さんの今のキャラクターに持ってるイメージっていうのが変わらないように、綺麗になったな俺のキャラって思ってもらえるようにしていきたいと思ってます。綺麗なジョー。Of course, again, our goal is to make it so that the overall appearance of player characters will be altered as little as possible. We want you guys to see the graphical updates and think, oh wow, my character's become pretty. で注意点が2つあって、はい、まず1つ装備品、信じられない数のアセットがあるのであれを 7.0 までに全部コンバートするのは不可能です。
So 2 points of caution. The gear, we mentioned about updating the material quality of gear, but there's an incredible, unbelievable amount of gear available for all of our player characters. And considering we'd have to convert them all, we will not be able to get through converting all of the gear by the 7.0 timing. なので 7.0 で新しく実装されている装備っていうのは全て今回のグラフィックスアップデートを経た内容で作っていきます。なのでクオリティがより高いもので全部新装備はハイクオリティだ。So any gear that is implemented from 7.0 will have gone through the process of the updated graphics. So of course those will be of the higher quality. ただし、できる限りプレイヤーの皆さんがミラプリとかをしておしゃれによく使っているものに関してはちょっと優先的にできる限り対応をしてまたパッチ 7.x シリーズで徐々にその古い装備っていうのも新しい仕様に少しずつ対応していけるようにっていうふうに思ってますのでちょっと数年がかりで全体が上がっていくことにはなるかと思いますがよろしくお願いします。But we understand that there are certain glamours that people use often, so we want to look at those and try to get those done with a higher priority in terms of like which to get to. And throughout the 7.x series is when we will address the rest of the previous equipment or gear. So I'm afraid it will take at least a few years to address all of the different textures. あと NPC です。今回ね、プレイヤーのキャラクターみんなクオリティアップするじゃん。バーンって。NPC 全員も無理だと思っていて、70までには。The other thing are the NPCs. やばい。 I know we ジャ talked ギジャ about ギ updating NPC the player と綺麗な characters and the NPC が graphics on those, but I'm afraid we're not going to be able to address all of the NPCs by NQNPC 7.0. が存在する。申し訳ないんだが、クオリティの高くなった NPC とやっぱりまだなんて順番が回ってこない NPC っていうのが出てしまうと思うんですけど、ちょっとそれも許していただけると助かります。NQHQ の NPC がいる。So I'm terribly sorry to say this, but you may start seeing NPCs that have gone through the graphical updates and those that have not gone through the updates. But please, your understanding would be appreciated. これをね全部やれって言うと、いやもうじゃあグラフィックスアップデートやめましょう、無理です無理ですってなっちゃうんで、ちょっとちぐはぐっていうのが出ちゃうタイミングがあるとは思うんですけど、それをやっぱり承認していかないと、これでもさ、いつまで経ってもできない。綺麗な NPC 見たらさ、ちょっとめっちゃ重要なキャラクターだって。なのでちょっとイルベルドはまだ後でいいかみたいな。なんかネタバレになんないかなこれ。And if I were to tell my 新しく team 出てきた that キャラク okay, タ we need to ー do なんか綺麗だみたい everything, な。 then people are just going to 後々 throw in 重要 the なキャラク towel ターなんじゃないか and み be たい like, な。 no, this is impossible. So I'm afraid there will be times at メタ which 考察が。 not all of the NPCs will have gone through their graphical updates and it might look a little disoriented or disjointed. But if I don't allow for that to happen, we won't be able to get to it. So again, if you could forgive us for セリフあり going NPC through と同 that, じよ that う would に。 be appreciated. Like Airbird might not get his graphical update as quickly as maybe like the Sultana, but テレジアデレジはっていうお声が結構あるんですよ。ただですね、残念な、なんとテレジアデレジってプレイヤーのなんだろうキャラメイクで作られてるんで、僕らが手を下さずともあいつ勝手にクオリティ上がってしまう可能性が高い。some people are asking, oh, but what about Telegy Adelegy? And I realize his expression is part of the parts that you can select when you're creating your character. So because we're updating the player character facial parts, Telegy Adelegy is going to have his graphical updates already. So he may be an exception to those NPCs. というわけでプレイヤーベースで組まれてるものはね必然的にそうなるんですけど、ナナモさんとかはねやった方がいいかなとは思ってるんですけど、ちょっとまだ精査まではしきれてないのでちょっとそういう状態が出るとは思うんですけどよろしくお願いします。
So yeah, any 基本的には characters that 暁メン are バー、 built 三 based 国 on 当主 facial parts or body parts とか that are available for メイン players 絡みや to utilize ハイ will クオリティになるん probably じゃないのか be な updated 優 simultaneously 先的 with に。 like the player character graphics. But there are certain key NPCs that we're also looking at. Maybe the Sultana, but we have yet to sort of assess, and we will continue to sort of explore the options. でまあちょっと今日お見せしたのは繰り返しになりますが、テストをスタートしてまだ1ヶ月ちょっとのデータなので、さらなるですねクオリティの向上に向けて他の種族も含めてですねテスト続行していきます。いずれ装備とかもねこんな感じになるよというのもお見せできればと思ってます。But yeah, でも again, ヨシ what ピ we の showed 感 you 覚 was only about が a さ、 month or so 俺 of らとさ testing. So 思ってる感 we're 覚でよかっ hoping たよね。 to provide you with more updates as they come これ in. がキャラクターの Perhaps グ the ラフィッ other クがさ、 races, 別の方 perhaps 向 we に can 舵切っ provide た you ら an さ、 update with gear, 今こ etc. の段階でめっ in ちゃブーブー the 言われてるっ not て so ことだよ far ね。 future. でそうだなあとは結構コメントであったんですけど装備の干渉なんとかしてほしいってあれは正直どうにもならないです。物理エンジンを入れて、計算でかわすしかないんですけど、それをやるとやっぱ動かなくなっちゃうと思うので、あとやっぱり装備の干渉を許可してる僕が、もういいとこれは割り切ってくれって言ってるから今のペースでそのアセットギアが報酬が装備がリリースできてるっていうところもあるので努力はしますが根本的にオフラインのゲームのようにはならないので、はい、そこはすいませんご了承ください。And I'm also seeing comments 確かにそこら about 辺に立って can る you do NPC something は about like gear or 俺 equipment ら or で like 作れるキャ player ラクターだからそっ characters ちが like 普通 body に綺麗に parts なるかもな。 interfering with the graphics of gear, equipped gear. And I'm afraid that is something that we cannot address 海外 fully. ゲームはね、 We リアル would 路線 have だか to ら。 put in a physics engine in there, and that would cause for some of the characters to kind of not move properly anymore. And plus, I, as the director, have allowed for those imperfections to my team. I'm afraid we're just moving on with it, or else we won't be able to keep the pace in releasing these different gear and the different designs that is available. So I'm afraid we are こ unable こ to までの address ま it とめ fully は to ヨシ match ピやめ something ない that of a テ like a ィン透 standalone 滅線が game. なくな Sorry. るフェイスさあではの強化、次はですねグラフィックの強化。 BG マップに関わるところもテスト1ヶ月ちょっとのサンプル持ってきました。マップ Okay, we have more samples though. This time it's for various backgrounds and like map elements. まずこれは単純に、テクスチャーとかに何も手を入れずに配置できるライトの数を増やすっていうテストのサンプルです。So this first image is a test of just simply the number of lights we can place in a certain scene without it touching any of the textures or surfaces. 配置ライト数をですね複数増やすとこんな感じになります。ライトが全然違う。 So we just added a few more lights in a particular scene, and what you see is in the right side of the image. ライトがですね遠くに左側ね1灯しか焚けないので、ちょっと見てほしいのは手前側にあるデスクに影がほぼ落ちてないのが、右側複数ライトによってちゃんと影が出るようになってるでしょ。So if you look at the one on the left, we were only able to place one light source in the scene, but in the picture on the right, we were able to place multiple lights to give it a more realistic look. 色合いもなん And か as 違 you う can see, ね、 the ライトの。 desk is now casting a shadow. まあ当然分かりやすく上の方にライトさらに1灯追加されてるので、まああそこまで作り込んでたのにライトが当たらないことによって全部黒で潰れちゃってたのが、まあ、しっかり見えてくるようになるので、これね多分プレイじっくり見ていないというか受ける雰囲気が変わるのでこれによって。And of course, I think one of the key changes that you can see is because we were able to place a light directly on top, you're able to see some of the details that would have been kind of hidden behind a shadow. And so I think with allowing for more lights to be placed, it will kind of give you a better impression of some of the atmosphere in some of these locations.
でさらにですね、こちら今の現在の状態のティターニアですね。Next, you see Titania in their current state. でこれはシャドウです。シャドウのテストをお見せします。So this is where we tested out how shadows appear. まあ影に使ってるテクスチャーの解像度と計算を上げていくので、これぐらいくっきり見えていくようになると思います。So this is where we tested the texture as well as the calculation formula behind how we're displaying the shadow underneath Titania. And we believe that we were able to improve the quality and the resolution up to what you see on the right image. さらにですね、これ複数ライトも置いてみてるので、もう今の14だと左の環境しか作れないんですけど、複数ライトさらにカラー変えたりしていくことで、右のようにね、かなり複雑なライティングの絵作りっていうのができていくようになります。And as you can see, we have multiple lights again in this updated picture, and then plus we put some colored lighting. So the background is exactly the same, and it was actually quite intricately built, but by having these different sort of lighting available to shine on it, you can see the complex details that was part of the structure. ちなみにこれ左のティタニアのストーリー的には左の雰囲気がいいなって言ってるコメントがあるんですけど、はい、実はこの状態をさらにグレードアップさせたバージョンを BG チーム作ってきたんです、サンプルとして。ただ開発者目線で見ないと分かんないからライトの色を赤とかにして複数ライトが混ざってるっていう環境を作ってくれって言って僕がわざわざデザイナーがセンスよく統一してきたものをバラしたんで、デザイナーのセンスじゃないので、これね僕のプレゼン用だと思ってください。デザイナーの名誉のために言っておきます。デモ用ですね。はい。One thing I do want to clarify, because somebody pointed out they liked the look of the original Titania, where it has that sort of mood with all the muted colors. Yoshida I want to point out that this is the developers actually brought to me an example of what improved graphics would look like with that stayed within the color palette of the original picture, but that's very much in the developer's perspective, and I wouldn't be able to tell the difference of what has improved. That's why I had requested my designer to intentionally place red lights, something that's more obvious, just to show an example. So don't worry, this is not what we're trying to do. We're not trying to like destroy the atmosphere. The designer was very mindful about keeping the tone of the story, but I wanted a more like overt example. So just wanted to clarify that. でここでちょっとね特に注目してほしいのが画面右の奥、上の方に見えてるステンドグラスのあたりをちょっと見ていただきたいんですけど。And one part that I do want to point out, if you look at the upper part of the image, where the stained glass is. これ左と右、マップのポリゴンは何も変わらないんですね。テクスチャー解像度も変わってないです。So just reiterating that we have not changed any of the polygons that are in the map layout. We did not improve any of the textures here. なのでライトを変える複数置けるようになるだけで、実は BG アーティストたちがこだわって作っていた箇所っていうのがより明確にちゃんと見えるようになるんですよ。左は全部影で潰れてるんですけど、もともとちゃんと凹凸あるんですね。And so this is what I'm trying to show with this image is that by being able to place multiple lights in a scene, we are able to showcase the details that our background artists have put into the structure. So above these stained glass, you might see these sort of like tiered sort of molding on top. And the picture on the left, it makes it unnoticeable because it's kind of drowned in the shadows. So by being able to place multiple lights, we're able to accentuate those details that our background team has put into the structure. ちなみに
バックグラウンドアーティストたちはライトの追加をやっていこうって言ったらめっちゃ喜んでました。So when we were talking about adding multiple lights, the background team definitely had a very strong reaction to that. よかった。さあで次はですね、こちらは金属表現をどう変わるんだろう。その質感を上げますというサンプルになります。めっちゃ金ピカになるのかな。So next sample we want to show you is 今で how も十 we 分に金ピカ depict に見えるんだけどな。 like the texture of the metal. こちらもですね、デザイナーの趣味というよりはですね、悪趣味なぐらい変えてくれって言ってるので、それをご承知おきください。And of course, this again is supposed to be an example. And so I asked my designer to make it very gaudy at this point. So please understand it is not necessarily the designer's choice. まあもともとやりたかったけどシェーダーがなくてできなかったので、まあこれぐらいゴールドをちゃんとやっていきますよと。So up until now, we didn't have the proper shaders to apply, but we would love to improve the look of metallic surfaces. For example, gold here. すごいですよね。コメントで吉田の家じゃんって書いてあるんだけど、オレンジこんなんだったらもう仕事してないわ。People are saying, "Oh, is this Yoshida's house?" I was like, "No, if I were that rich, I wouldn't be working." でもこれ怖いもんで、今まで我々は左を金だと信じてまいりましたけど、なんかもうブラスにしか見えないですよね。Yeah, actually, we trusted left side screen is gold up until now, but now it only see brass, not gold. 頭の王冠のところのなんか色がこういう形で金属逆になくなるみたいなのあんのかな。強化っていうのもやっていきます。まあこれはねとても分かりやすい例じゃないかなと思います。Thank you for that. But yeah, again, we're trying to make improvements to the material quality, so the look of metallic surfaces as well. さらにですね、続いてはマップに使えるメモリっていうのも、上限を上げてあげようと思っているので、それによってですね、より多くのオブジェクトが配置できるようになっていきます。モブが見えるようになるんじゃないこれ。And next was to look at the memory resources allocated to rendering a particular area on a map. And I'm looking to raise that sort of cap so that we can place more objects in a particular field. まあこれ左側が現在よくちょっとマトシャと出会ったりするところですけど、こんな感じになってます。これ現在ですね。So the left side, you may remember your first encounter with Matsuya. でそれがですね、今回このぐらいまではいけるだろうと。すごい質感。全然違う。And with testing, we are seeing that we could possibly place more objects like these. 左と比べてですね、やっぱりまず注目点としてはその1枚のループで作られてたその階段状になってる部分っていうのが、それぞれ素材違いをしかもこう組み合わせでずらして配置したりすることによってこう使い込まれた感とかより出せていける。このあたりはね実はすごく大きいと思います。あれなんか追加されてる。And so in the left, you may notice that it's just a repeat layered on like a repeat layered on top of each other. But in the updated graphics, you can see that we are able to place objects not exactly like on top of each other, but like you can shift it by a little bit. It'll allow for a more realistic depiction of the area has been in use. So this is actually quite it helps with like the immersion. であとはその床ですね。実は床の上にもう一枚テクスチャーを重ねてブレンドさせることでですね、床のこうひび割れだったり草とか細かい、今だとねメモリがないので巨大な床を1枚貼ってどうにかところなんですけど、そこをさらにこう質感上げていけるようになる。And then the floor or the ground, with the graphical update, would be able to add another layer on top to give it more texture and kind of blend it in. So like cracks in the ground. Previously, we wouldn't have enough memory, so we would just have to paste one giant floor and deal with it. But with the graphical updates, I think we'll be able to improve on the texture quality as well.
そしてですね、続いてがちょっと BG でお知らせする最後になるんですが、Next is, I believe, the last set of samples that I've seen for the background elements. こちらです。我々開発チーム最大の敵、自動草って呼んでるやつ。さっき、ジャギジャギ。So this is one of our pet peeves, arch nemesis, I should say. These are like these automatically generated grass. これがですね、カットシーンのチェックをやってるとですね、割り込んでくるんですよ。自動で生やされるんで。多分カットシーン作ったスタッフの時には生えてなかったんでしょうけど、僕がチェックする時は生えててですね、このジャギジャギがすごい入ってくるんですよ、カメラに。And this is so, it takes away from cutscenes when it barges in. I'm sure when the cutscene team is creating the composition, they don't see the grass because this is just automatically generated after the fact. But sometimes it's like so close up and it's so pixelated, and that pixelation it bothered me very much. 今回もね、実はちょっと裏話ですけど、はい、エルピスでヘルメスにね、メーティオンにせがまれてエルピスの花をこう見せるシーン、夜空でね、あるじゃない。でヘルメスがこう仮面を外す、あそこがですね、何度チェックしてても自動草が入ってくるんですよ。で頭にきたんでもう BG 班に頼んで、この辺もう草生やさない設定にしてくれってあ、なるほど、除草剤を撒いてしまったんですね。So one behind the scenes comment I wanted to make when I was looking at the cutscene in Elpis, sorry spoilers, but Hermes, when he's talking to Meteon about, oh, I want to show you the flowers in Elpis, and he removes his mask, and the grass automatically generates. And it gets in the way. So I got so mad. I told the background team, like, can you make it so that you don't have grass being generated in this part of the ground? で、それがですね、今まだテスト中ですが、こんな感じになります。はい。But that will be updated, hopefully. Again, we're still testing, but this is a sample image of what it could look like. で、種類もね、複数持てるようになるので、これね、草原から上は何も手入れてないんですよ。向こうに見える木とか全く今のままなんですけど、こんなに変わるですよね。So, and plus we are able to generate a variation of different grass or plants, and so while we haven't added or modified anything in the background, like the trees and the field in the background have not been modified, the look of it is different because of how we can process these automated grass. これはですね、自動草そのものを入れ替えるので、申請から行月まで全てのマップで自動で生えてる草がきれいになります。And for this update, we will be replacing the system that generates these grass or plant life. And so this should be applied throughout all of the areas from A Realm Reborn throughout Endwalker. さあ、ではバックグラウンド、実はねまだあるんですけど、ちょっとどんな表現バックグラウンドを上げていくかというのをお知らせしておきます。We've done various other testings in terms of background elements, but allow me to summarize again. まず先ほど、サンプルでも見ていただきましたライト配置数の追加、質感、凹凸表現ね、雰囲気の強化っていうのがこれによって、行われます。So again, we are going to be doing additional lighting points, so improved visual quality, depth, and immersion. そしてですね、影の高解像度化、影のテクスチャーを高解像度にすることでですね、ちらつかなくなったりですね、影がよりメリハリが効くようになります。And then higher resolution shadows, and so we'd be improving the texture of the shadow and how it's depicted so that it will allow for like flickering, decreased flickering. ちょっと嘆きの海のマップを思い出していただきたいんですけど、あそこ実は雰囲気を宇宙空間にするために
ライトの距離をすごい遠くして、全体の暗さをこう締めるようなことをやってるんですけど、結果そうすると影がものすごく長く表示されるんだけど、テクスチャー解像度が低いがゆえにすごいじらついたりボケたりする箇所が結構多いんですよ。ただ雰囲気を優先したんで我慢してたんですけど、そういうところもですね、より綺麗にちらつかずに影が出てくるようになると思います。ウルティマトゥーレ明るくなるかな。明るくっていうか、we were trying to depict or make it seem like you're in outer space and make sure that the lighting had been placed in a very distant location so that we emphasize that sort of darkness that surrounds you. Because of that, whenever you're on the moon, your shadow gets to be very long, but because the shadow textures were not optimal, you would see frequent areas that would cause the shadows to flicker or it could get blurry. So with the graphical update, we're hoping to improve so that those shadows would come out a lot.これ 7.0 だったらパソコンもモニターも新しくした方がいいんじゃないかこれ。質感表現の向上です。これもシェーダーでですね、金属とか布とか、まあそれ以外のちょっとシェーダーも今検討してます。And then, of course, improve textures, which includes metals, fabrics, and we're also trying to consider what other elements can we improve.そして最後にご覧いただいた自動配置植物の強化、高解像度にしたりですね、あと植生をね、種類を増やしたりしていきます。Lastly, more and better auto-generated greenery, which is increased resolution, variety, and etc. で、画面全体にフィルター効果として非常に重要なアンビエントオクルージョンっていう機能だったり、フォグ、いわゆる霧をこう重ねるみたいな、それをフォグって呼ぶんですけど、これらに関しては今テストをしてるんですけど、まだちょっとサンプルをお見せできない状態です。And we're also considering other effects or filters that would apply to the overall screen, including ambient occlusion and fog effects. Now, those are still being tested, but we couldn't produce results that we can present at this time. ユーザーが拒否反応出たら大変だもんね。めちゃくちゃクオリティ上がるんですけど、画面全体にパフォーマンスの影響を与えるものなので、慎重にテストをして、しっかりこれだったら大丈夫だろう、その皆さんが極端に PC を買い替えたりとかしなくても、あとオプションでね、ちょっと切ることで軽くできるとかっていうのをちゃんと用意した上で、ここまでやれますよっていうのをちゃんとお見せできる。まだちょっと1ヶ月じゃそこまではいけないので、ただこれらも強化はしていきますので、また続報をね、お待ちいただければと思います。And we totally understand that it will give it a different sense of atmosphere, or it would really improve the mood if we had those kinds of textures applied or those filters applied. But it does affect the overall performance of the game. So we will need to test it very carefully for sure. So we want to explore our options, but we also want to make sure that we are at a state where we're comfortable and not requiring for so much resources that players would have to like update their PC to an extreme, or be able to provide an option to shut it off if you want to optimize your performance. So I'm afraid we're not able to show you anything as of like a month or so of testing, but we're hoping to bring you updates further down the line. So yeah, if you could please stay tuned for that. さて、では、グラフィックス第1次グラフィックスアップデートの、今日お伝えできる範囲としては、ここまでとさせていただきます。Okay, so in terms of the graphical updates and the preparations that we're making for it, I think is all that I have for today's presentation. さあでは続いて、3つ目なんですが、引き続き多くのアップデートこれまでと変わらずですね、適切なスケジュールでお届けしていきますよというお話です。So yeah, we will continue to 今この provide スケジュー regular ル伸び伸び updates になってん on だよ an な。 appropriate schedule.
実は。せっかくの機会ということでですね、はいちょっと 6.1 から 6.5 まで現状決まっているものでお知らせできそうなものをお知らせしておこうと思います。So I would like to share information that we know that we're going to have まあでもこれはいつもの流れだよね。 6.1 through 6.5. まずパッチ 6.1 なんですけど、ヒルディ来るリリースタイミングが読み切れないと思うんですけど、皆さん4月には出します。タタルの大繁盛商店。So 6.1 series. I understand that it's still kind of hard to see when it's coming, but we are looking at April at this time. 当然ですがメインクエストのアップデートっていうのは 6.1 から 6.5 まで新しい冒険をお届けしていこうと思ってます。Of course, part of those updates will include the updates to the main scenario. We will have a new story with each patch. トルネコみたいなことやるのかな。 そしてですねタタル全世界から帰ってこいと言われていた、事件や紳士ね、ついに帰還でございます。ヒルディブランドの行月編が、始まります。Of course, we've heard many people ask for him to come ヒル back. ディ漆黒なかったもんな。 Gentleman extraordinaire, Mr. Hildegrand, will be making his return. 新しいサブクエストシリーズとしてですね、タタルの大繁盛商店というのが、連続として始まります。And then, of course, a new series of side quests named Tataru's Grand Endeavor. ちなみにヒルディブランドが最後に目撃されたのはパッチ 5.3 で実装された漆黒決戦ノルブラントで、エリディブスによって召喚された中にいましたね。確率でたまに出てくるんでね、あいつID の中に。あそこですね、最後に目撃されてるのは。I believe the last 確率なんだ。 Hildebrand, last time あれって。 Hildebrand was seen was in patch 5.3, the Hero's Gauntlet. And this is a random occurrence, so you may or may not have seen him. But when you are doing your Warrior of Light battle, he is one of the people that is summoned. さあ、どんな冒険とかね、珍道中になるのか、ぜひ楽しみにお待ちください。But yeah, we hope you enjoy whatever odd adventures that he gets into. まあ、どんどんいきます。パッチ 6.1 まだまだあってですね、アライアンスレイド、ミソロジー・オブ・エオルゼア、12神にまつわる物語ですね、スタートします。Continuing with patch 6.1 updates, we will have our Alliance raid, Myths of the Realm, part 1, 幻冬滅戦 implemented. アル This テ is マだ。 going to delve into or touch アルテマ upon めんどくさいんだよな。 the mythos of the 12 gods. そして新 PVP のクリスタルコンフリクトというのが、スタートして蛮族クエストアルカソーダラ続編があって、ゼツは本当お待たせしました、レイド大好き勢、本当お待たせしたんですが最新ゼツリリースします。And so next is a new PvP, the Crystalline Conflict. We will have a new Beast Crystal Tribe quest, Conflict って or like a ガチ new ヤクラだよね。 tribal quest. Arkasodara tribe quest in their dailies, and then a new ultimate content. Thank you so much for your patience. Our new ultimate duty will be implemented as of 6.1. ゲームはねアルテマになりますがもうバランスチェックも終わっていて結構むずいですよ。いや、むずいよ。 And of course, Ultima we will むずいと思うわ。 finally be reopening the Unreal battles. Ultima's Bane will be what's coming for the next battle. We are currently testing this out, but it's quite challenging. アルテマウェポンってもともと結構初期に時間のない中で作られていて、IL が結構みんな上がってるんで、いろいろギミック無視できたりとか、被弾してもそんなになんですけど、レベル90でバランス取り直してきっちりアイテムレベル確定させたらね、やっぱ面白いしやりごたえあるなこれって感じでした。Of course, when we first designed the Ultima weapon fight, it was done in a rush, and then by now I think people have raised their item level, so even if you take damage it's not as bad. But with the Unreal battles we have adjusted the boss fight so that it matches
that of a level 90 player. So, and we've kind of finalized the item level. So testing it out, I enjoyed it. It was a very interesting battle, and it's very challenging for sure. でも今ちょっとコメントであったんだけど、はい、蛮族クエストっていう蛮族っていう呼び方やめたいなっていうコメントがあって、確かにそうだね、ちょっと考え直そう。メモっといてもらっていいかしら。はい、表現変えていきましょう。お、いいね。There was a comment about the Beast Tribe quest, and it seems to not be very favorable to call it that. I know we're trying to shift it to say tribe quest, or like we're just calling it by the tribal name in the English, but we are going to try to figure out a better way to phrase it. そして絶なんですけど、はい、まあめっちゃ調整続いてるんですけど、まだ一番難しいと思うんで、やる方は覚悟をしておいてください。まだ調整続いてるの。 And I want to backtrack a little bit to the ultimate duty, the new ultimate duty, and we're balancing right now and making adjustments. 拡張前に出そうとしたんじゃなかったのこれ。 Quite difficult. So if you're up for a challenge, that's fantastic. But yeah, it's going to take some. It's going to again be challenging. 実は 6.11 かな。11。Oh, I'm sorry. Ultimate would be not 6.1 but 6.11, so it's probably not at the same time as the major patch. メインシナリオをやったり、ハウジングの抽選に応募したりとかすると思うので、2週間空けて出すのかな。はい。We are hoping that players would enjoy the main scenario first, and then 6.1 is also when we open up the Ishgard housing. So I'm sure people will want to sign up for like housing plots. So we're going to wait 2 weeks after the launch of the major patch and then release the ultimate duty. まだまだあってですね、6.1、さっきお伝えしたメインクエスト ID のフェイスタイル 2.0 キャラクターカード実装予定だ。それ以外のID もちょっとグラフィックスの調整とかいろいろやってます。お客様、お得意様取引始まる。So continuing on with the 6.1 series updates, so the main quest, the trust system for A Realm Reborn patch 2.0 main scenario dungeons. そして新しいリワードシステムとしてですね、キャラクターカードっていうのの、システム実装が、ドーンと始まります。And then a new calling card style UI. So this is going to be a new reward type system that we plan to start implementing. この辺の詳しい内容はね、3月4日からのまたパッチ 6.1 特集、パート1、パート2の方でお伝えしていきます。そしてお待たせしたロスガルの、新髪型対応がスタートとなります。So for this calling card style UI, this is something that we'll cover in our next two live letters. There's one definitely planned on March the 4th, and we'll do like a 6.1 feature, part 1 and part 2. So we'll delve into details at that time. So next item would be new hairstyles for Hrothgar. Thank you so much for your patience on this. そしてハウジング、イシェガールドハウジングが開き、お得意様取引はなんとアルフィナ・アリゼのお母様であるアメリアンス編となります。The next two items is the opening of Imperium or Ishgard housing, and then custom deliveries. You get to meet with Alphino and Alizé's mom, Amelians. 新 PVP はいつですか。またちょっと PLL で詳しく言いますけど、6.15 を予定してます。はい。We had a question about when is the new PvP going to go live. Again, we'll cover this in the upcoming other PLLs, but we are looking at 6.15 timing for that. それ以外にもですね、透滅戦など多数のものが、透滅戦名前言えないですけどありますんで、ぜひご期待ください。ここまでが6.1 のざっくり概要です。はい。And of course, new trials, we can't say what, but other assorted updates are planned for the 6.1 series. そして続いて 6.2 ですが、こんな感じになってて、一番の注目はやっぱりお知らせしていた、無人島開拓が 6.2 からスタートになります。
So next up is the 6.2 series. This is one of the large, like the anticipated content, I believe, is the Island Sanctuary. That's when we're going to start opening this up. 昨日全体を一通りチェックしましたけど、めちゃくちゃでかいんで規模。だいぶね組み上がってるんでもう。I had the opportunity to check the overall sort of content yesterday, and it's quite large scale, but I think it's coming along nicely. またちょっと今日は時間がないのであれですけど、詳しく説明する機会は取ろうと思いますが、基本的には外の世界と全く異なるそこだけで完結できる遊びになってますし、まあ、ゆっくり本当にゆるくやれるので楽しみに待っていただけると嬉しいです。So I'm afraid we don't have the time to cover it today, but we will take the time at another opportunity so that we can explain the details of this. But it is going to be a different sort of area that you can enjoy, and it's a very self-contained sort of content that you can enjoy. でまあ2.x 残り新生オルゼアの 2.x シリーズのメインクエスト ID を全部対応し、想定編にも突入します。あとは武器強化コンテンツの新しいシリーズをスタートしますとかですね。So going back to the earlier bullet points, we will be applying the trust system for the 2.x main scenario dungeons, maybe partially into Heavensward. It says here. ああそうだもうね多すぎて入れてないんですけど、ミラプリの拡張もね 6.1 から第1弾始まるんで。ミラプリの拡張って何？なんだOh, we also want to mention we will be expanding on Glamours. Glamour ミラプリのごめんなさい、ミラプリはグラマープリズムの方でしょうか。言えない感じですか。第1弾はプレート増やすをやっていくまず第1弾。やっぱプレートだ。So glamour related updates. I'm sorry, I wasn't sure how to phrase it, so I squeezed it out of Yoshida-san. We will be addressing and expanding upon glamour plates as part of the first glamour related updates. 6.1 series. まあちょっと全部書ききれないけど、いつもの討伐討滅戦のノーマルと極があるとかいうのは、まあいつも通りやっていくので、まあその辺は書かれてなくてもあると思ってもらえると助かります。And of course, we will have whatever content that you can expect in a patch update, so like new trials, etc. It's not written here because we couldn't fit it all in the slides, but yes. 収納数増やすトライもしてるから、ごっそり収納数？どっかのタイミングで増やします。今さらっと言ったけど、収納数ってアイテムボックスのことでいいのかな？ We're hoping to find an opportunity to do that update, like not an overhaul, but like an update on that as well. そしてですね、さりげなく書かれている新しいこの 6.2 から新しいバトルコンテンツ、タイプが全くこれまでと違うコンテンツを今開発中です。あ、ドレッサーのAnd then the fourth bullet point, it's just kind of snuck in there as part of like the updates, but it's a new thing that we're trying to do. It's a dungeon with variable difficulty. これ難易度可変ダンジョンって今開発コードネームなんですけど、1人から4人でチャレンジできて、1人で行く、2人で行く、3人で行く、4人で行くっていうので、自動的にそれに合わせて難易度がコントロールされるっていうチャレンジ型のコンテンツになります。And so the code name that we're using here is like Criterion Dungeons, but so you can attempt this with 1 to 4 people. And what makes it variable is that if you go in, depending on the number of people you go in with, so 1 person, 2 people, 3 people, 4 people, the difficulty sort of varies. It will automatically scale. So it's like a content where players can sort of challenge themselves. まあこちらも組み上がってはきてるんですけど、まだ調整いろいろチェックやってたりするんで、まあ 6.2 に近づいてきたらしっかり特集していきたいと思います。It is coming along nicely, but and we're still performing checks on the content. So please stay tuned for new information as they become available when we can talk about 6.2.
そして 6.3 になるとですね、メインクエストの ID フェイス対応が争点編をここで完了させる予定です。And then moving into 6.3, so we continue to add more trust NPCs. We should be able to address the remaining main scenario instanced dungeons in Heavensward. ゼツの 6.1、6.3 は予想つけど、6.5 やるのかな。世界中からですね、ディープダンジョンシリーズの新しいのがやりたいという、お声をたくさん頂戴していたので、今企画をやっている最中です。6.3 で、ディープダンジョンシリーズの第3弾実装予定です。And then players from around the world had asked about when do we get a new dungeon. And so we are in the planning phases at this time. We're hoping to launch the third in the series of Deep Dungeons at 6.3 series timing. そしてですね、すでに、開発スタートして進んでるんですが、絶シリーズの第5弾を、6.3 でリリース予定です。And then we are already starting to make plans for this, but we do intend on adding one more ultimate duty. So this will be the fifth one in the series. そしてですね、6.2 でリリースされた、無人島開拓のアップデートももちろん行っていきます。無人島って 6.2 なのか。because we will be opening up the island sanctuary as of 6.2 at 6.3 series timing, we will continue to update it. でまあ、4と5はちょっとパッチ 6.4 と5はまとめてのご紹介になっちゃいますが、この4と5でグレン編のメインクエスト ID のフェイス対応を全部終わらせて、まあ、これで、ストーリー上に登場する ID は、全部対応が終わる予定です。And then next page covers both 6.4 and 6.5 series. But by this time, we aim to complete the trust system implementation into all of the Stormblood main series main scenario dungeon series. And so that should get through all of Stormblood. で難易度可変ダンジョンと呼んでる新しいバトルコンテンツシリーズの第2弾とか第3弾も入れていきますし、無人島開拓の開拓エリアを追加したりっていう予定ももう当然ね我々長期計画で進んでいるので予定されてます。And then, of course, our Criterion dungeons will see an update. We should have numbers 2 and 3 implemented. And then for Island Sanctuary, at this time, we want to expand upon the area. So we'll have an additional area. でですね、例えば青魔道士のレベルキャップをどのタイミングにする、解放をどのタイミングにするのとか、そういう状況を見ながら調整しているものに関してはどうしてもまだ言えないので、それらもちゃんとどっかのタイミングでやっていきますんで、またそれぞれでですねパッチの特集をお待ちいただければありがたいなと。やらないとかいうわけじゃないんで、ここに書かれてないものはね、まだ詰め切れてないものはちょっと言えないのでさすがにこの辺りはもう全部確定しているのでお知らせしております。I'm sure some of you might be wondering about, okay, when is the next time the Blue Mage is going to have their level cap increased? And some of these items, we need to monitor the situation. And so I'm afraid we aren't able to determine exactly when this is going to happen, but we do intend on doing it. We will share more information when we are going to do like a patch specific like updates live stream. Please note that even if it's not written in the document, it doesn't mean that we're not going to do it. So yeah, there might be information that we're still in the planning phases and we weren't able to solidify at this time. So we will continue to look at the various existing content and provide updates when we can. まあなんかパッチ情報を出すとみんな細かいところあれはどうこれはどうってやっぱりなっちゃうね。まあ皆さんが思ってることは基本的にやっていくんで大丈夫ですよ。本当かこれ。本当か。I see that people in the comments are talking about various granular areas of patch updates, and
I think it's safe to say that things 君はエ that スパーなの people か。 we know 俺らの people 思ってることが are 分かるとは。 expecting in a regular update will more than likely be included. So I want to make sure that yeah, don't be worried. まあアルカソーダラの次のはどうなるの、種族ってどうなるのとかもう全部決まってます。ちゃんとマイパッチやっていくので、まああれかなこれかなって思いながら待っていただけると前提クエストあったりすんだよな。 And the tribal quest beyond Arkasodara is I'm sure a mystery, but we have a plan. We do have like which group to focus in on, and we do want to have 考えが content 読まれている available だと。 for each of the patch. So it would be great if you could wait or not 全 wait, 部 but 消 like 化やだよ。 speculate, kind of imagine what which tribe will we be focusing in on. あとゴールドソーサーも予定してるんですけど、4になるか5になるかまだ決まってないんでちょっと待ってください。ああ、結構遅いアップデ And ート。 we do intend on making Gold Saucer updates, but we still haven't determined if it's going to be 6.4 or 6.5. So that's why we're not mentioning it at this time. さあというわけでまあブリッツボール。まあ変わらずですね、もりもりでやっていきますよというお知らせでした。But yeah, いや、 just 今 wanted 回のこの to 配 go 信は through ユーザ all ー of these 確認が主だっ roadmaps たと俺は見 just た。 so that we know that we continue or we plan to 特 continue にキャラク providing タークリエイトだ very な。 hefty updates. ただですね、それを確認したかった皆んだな。さんにこれを踏まえてですね、ちょっとお知らせをさせてください。サイクル変わる？ But with 3 that ヶ月 being 半周 said, 期から allow me to make one 4ヶ月かな。 announcement. メジャーパッチのサイクルについてです。 And this is regarding い the つもは major 3ヶ月半 patch だったんだよね。 cycle. でも最近伸び伸びになってたんだ。これまでですね、申請スタートからですね、まあずっとできるだけこの 3.5 ヶ月に1メジャーパッチ配信っていうのをまあ目標に掲げてやってきました。ああ、でもこれ変わるな。 So of course, since ここでお知らせするって the ことは。 relaunch as A Realm Reborn, we've tried to keep this pace of one major patch update per every 3.5 months. でこれをですね、本当申し訳ないんですが、2週間プラスしてですね、あー4ヶ月にさせてください。でもこれ今に始まったことじゃないね。 Terribly sorry to ask of もう this, 最近もうずっとこんな感じだよね。 but we need to extend it by 2 weeks, and so we want to change it so that it's one major patch every 4 months. でこの2週間って何かっていうとですね、まあ我々開発内では実装期間っていうのと調整期間っていうので大きく2つあるんですけど、この実装期間にプラスあと1週間、それから調整期間にプラスあと1週間の時間をいただいて、まあ、マイメジャーパッチを 3.5 ヶ月でなんとかやってきたのをちょっと4ヶ月、まあ、プラス2週させていただけると助かります。So of course we have periods of our development cycle where it's development and then implementation, and various adjustments, fine-tuning that we do. So those 2 weeks that we ask of you for your patience is 1 week for additional implementation, and then 1 week additional for fine-tuning. So that makes it that 3.5 months now turns into 4 months. でですね、夏季休暇期間とか、まあ、我々やっぱりサマーバケーションスタッフに渡したりですね、年末年始やっぱり家族とねゆっくり過ごしてほしいっていうのがあるので、まあ、夏季休暇期間とか年末年始の場合には、まあ、これにプラス1週間ねさせていただくことがあるかなと思います。 And in addition to that, we do have breaks, like summer vacation or summer holidays, New Year's holidays. I'm sure people have family that they would visit over the holidays, and so for those holiday seasons, we might see an additional like 1 week's not delay, but like 1 week's time added as well. まあやっぱりここまでその前半の10年間っていうところでもお伝えしましたけど、相当みんなの開発チーム運営チームのモチベーションというところに頼ってやってきたところがあるなと思っていて、まあそれは僕自身のこう稼働の高さも含めてなんですけど、まあ休みたいというよりはやっぱり適切にみんな健康で健やかに開発に取り組むことでよりクオリティも上がっていくだろうっ
でもまあ事実足りてない、無理をしてきたっていうところもあるので、ちょっとそれが理由になってます。As I explained in the first half, when we were looking back 他 at の our ゲー first ムのアッ 10 プデート years, 期間ってどうなんだろう。 we 14 really は今 depended on the 4ヶ月に motivation 1回って of なって each る of け the ど、 developers that are on the 他のオン team. ラインゲームってどうなんだろうな。 And me included, I 全 was 然やらないから moving わかんない around よ。and very hands-on with my team. But looking at our schedule and how we work, I do want my team to be healthy and be able to sort of まあ別 maintain に a 他のゲーム good やればいい level し of な。やる quality ことなくなったら。 because they are taking the necessary breaks. And to be honest, there were areas where we might not have performed as well as we should have because some of us may have been pushing too hard. So that's the reasoning behind why we want additional time. でまあ非常にね皆さん優しいコメントいただけてるんで、とても嬉しい。特にスタッフの健康とかね気遣っていただけてるんでとても嬉しいんですけど、まあ、これまで 2.0 からねなんとか 3.5 ヶ月でこうやってきたこの実装10何週調整何週みたいなのでまあやってきたんですけど、ちょっとね比較を持ってきました。お、比較 And きた。 thank you so much for the kind comments regarding our staff and 目で見る making 実 sure 装期 that 間だ。 you're showing your concern to our staff members. It really warms my heart, and I'll コ make ン sure テン to, ツが多く to なりまし relay たよって that. こと But かな。 considering what we've been doing in terms of providing an update every 3.5 months since 2.0, and we work with a schedule of like such and such weeks for implementation and whatnot. So we put together this comparison chart for you to take a look. まあこれまで、企画、開発、調整、デバッグっていうのを、まあ、3.5 ヶ月でやってきてたんですけど、Of course, our development うわ、めっちゃ largely 増 is えて broken る。 down to planning, development, adjustments, and debug. And this is some of the numbers that we've pulled up. まあ、パッチ 3.3 の時が左の列、5.3 の時が右の列です。So the column on the left is patch 3.3 series timing, and then the column on the right is patch 5.3 series. ボイス増えたのはいいよな。コンテンツ数がねそこまで極端にってわけじゃないんですけど、やっぱジョブ数がまずね11だったのが18になってたり、ボス数が作ってるボス数がもう17から23って増えてるんですね。これ当然調整コストめちゃくちゃ増えてるんで。増えましたな。So, I mean, the number of content, like types of content, may not have varied over the years. But if you look at, say, like the number of jobs, from patch 3.3, 11 jobs, we've now jumped up to 18 as of 5.3, which means a lot of different balance adjustments for those. Number of bosses have gone from 17 to 16やってなかったらいけるんじゃないのもちよしぴろんね、開発スタッフっていうのも皆さんからいただいた月額課金で、まあ、どんどん採用してどんどん増やしていてチーム規模も当然上がってるんですけど、じゃあ人が増えればそんなに簡単に僕ら工場製品作ってるわけじゃなくて量産が上がるかっていうとやっぱりそうではない。トレーニングも必要、経験も必要。やっぱりそんなスーパーエースたちが中川とか須藤とかがバンバン育っていくわけじゃないのでOf course, with our development team, thanks to the support via monthly submissions or subscriptions from everybody, we are able to strengthen our team. We were able to hire additional staff. And so our team has definitely grown, but I mean, we're not in a factory manufacturing, we're not an assembly line. So we require training. We require for our staff to gain experience. BGM Not 曲数も入れ everybody てほしかったな。 is a super ace player like Nakagawa or Sudo. 例えばこの開発チーム運営チーム三角形だとした場合に、この三角のスケールはめっちゃ大きくできるんですよ。はいはいはい。だけど結局上の方に行くと、どこまで行っても最後は頂点はディレクターとかプロデューサーってなってくると、ここがやっぱそんな簡単には増えないんで、まあ、何でもかんでもたくさん調整も
チェックもせずに出すってわけにもいかないから、まあ、吉田を別に分身させろとかその培養して増やせばっていう考えもなきにしもあらずだけど、ちょっとまだテクノロジーがそこまで追いついてないんで。So if you would imagine our sort of team, I guess, our staff, or how we're organized as like a giant triangle. And of course, we can always scale the triangle to be larger, but I mean, it's still a triangle, so the tip is very small. And when you get to like the director and producer level, I mean, we train fantastic people, but like it doesn't grow in numbers as much as like when you scale the lower part of it. And there still requires a lot of adjustments that need to be applied on the things that we do create. And of course, it would be awesome if we can create like multiples of Yoshida. Maybe if we can clone him or like, I don't know. But still, it is quite a challenge. 吉田にハイデリンキックして分割しようって言われてるけど、それ薄くなってんじゃん、1吉田。24個に。Somebody's saying, perform the Heidelin kick on Yoshida and sunder him, then we'll have 14 of him. But then, wait, no, but he's sundered, so he's like thinner. Like, you have a diluted version of him. いやいや、まあでもね、例えばそのカットシーンの数字なんてね、2時間25分トータルだった自動送りしていくと、まあ、パチコーツになると4時間30分になってるんですけど、まあ、当然ですけど、そのいただいた利益で人も増やし、いろんな会社さんにお願いして腕のいい人たちにたくさんカットシーンやっぱ作ってもらってるんですけど、どうしてもねディレクションする側っていうのの人数は限られてくるので、それでももう倍増近い感じですし。And if we look at the cutscenes, we went from 2 hours 25 minutes to 4 hours and 30 minutes. And this is like if you let the dialogue autoplay. But I mean, we have brought on many talented people onto our teams, but we still require somebody to look at the product that they create. And there needs to be a director that makes sure that we're aligned. もうなんか面白い、もうなんか能力の薄い吉田のただのやからやんけって。Comments still going on about sundered Yoshida, like, well, but what if he's like that's like a low quality Yoshida? It's just a man. まあというわけでですね、これからもちょっと今日お伝えした内容 7.0 に向かっていろいろやっていきます。パッチの物量というのも頑張ってまた作っていきますし、クオリティとか調整っていうところも妥協なくねまた進めていきたいとは思うんですが、まあその分ですね、ちょっとこれまでのパッチサイクル3.5 ヶ月にプラス2週させていただいて4ヶ月っていうサイクルでですね、ここから先まだまだ楽しみお届けしていこうと思ってます。But yeah, we are making various plans leading up to 7.0, and we still want to continue bringing you the different patch updates. And so with the different elements that we implement, as well as the balancing that we do, the fine-tuning, we don't want to compromise any of that. That's why we do want to continue producing the patches to the quality that we hold ourselves up to. So we do want to ask for that additional 2 weeks so that we will have the 4-month patch cycle. But we will continue to bring you regular updates. まあ本当にあと10年やっていけばとてつもなく長い旅になると思ってます。皆さんとね一緒に今度は20年歩んでいこうってことになるかと思います。And we strive for another 10 years. This is our goal, and I'm hoping that we will get to a point where we will be celebrating, or like we will be looking back at our journey in our 20th anniversary. まだまだやりたいことね、チャレンジしてみたいことあります。驚いてもらえることやっていこうと思いますので、ぜひこの先もですね、一緒にまた14作っていただけると嬉しいです。はい。We do want to do more, take on more and more challenges, bring you more surprises. So
I want to continue building this together with you all. So yeah, it would be great if you could continue to keep with us. 10年までってこと？はい、では前半。はい、ありがとうございました。Thank you very much. So this is all about the first half of today's letter live. 今日の前半、プロデューサーレターライブの前半戦はここまでとなっています。1個忘れた。DC トラベルはいつが結構多くて、DC トラベル今のところ予定 6.18 かな。18? ほぼ 6.2 じゃん。Sorry, one more thing. We did see a lot of comments about, so when is data center travel going to be implemented? We are currently looking at 6.18 timing for that. はい、ありがとうございます。Thank you very much. では、この後休憩に入るんですが、ですね、今日は後半戦は、通訳は別の方にお願いすることになっておりますので、あゆみさんがここまでとなります。So, before going to break, because we have another person for translation for the Q&A part. So, that's it for あゆみさん today. So, あゆみさん、皆さんに一言ご挨拶お願いします。はい、長い間お付き合いいただきありがとうございました。Thank you guys so much for your patience as we navigate through all of this. But yeah, I will see you guys at another opportunity. ありがとうございます。Thank you very much, あゆみさん。では、僕がね、安心してこうゲームシステムの話っていうのを全世界の皆さんにこういつもの調子でお届けできるのは、本当にあゆみさんの高い翻訳スキル、特にね、僕の性格を把握した上でのやっぱり、トランスレーションがね、もう長くなりますのでね、僕らもコンビを組ませてもらって、なんで本当に助かってます。いつもありがとうございます。ありがとうございます。ここどうやって訳しましょう。吉田さんは Ayumi-san really knows Yoshida-san's characteristics very well, so we are very relying on Ayumi-san's translation for when he explains the game systems or mechanics. So thank you very much, Ayumi-san again. Thank you. はい。では今から休憩に入るんですが、1時40分再開。So we want to restart the latter part of the letter live at the 1:40 p.m. Japan time, which is in 20 minutes. でですね、今日の休憩のお供をご紹介したいと思います。So during the break, we have two videos today for you to enjoy. 20分あるから1本ならいいやと思ったら2本あんのかよ。Yeah, we have a 3-second digest preview of all the songs from the upcoming Endwalker soundtrack, and a time-lapse video of mosaic art we created live using screenshots that we were submitted by our players during another broadcast. 2本ありまして、1本目は、先日つい最近公開しましたエンドウォーカーのサントラが出ます。それの、3秒ダイジェストの全曲紹介の、トレーラーがありますので、そちらをご覧いただき、その後ですね、これも先日ご紹介しましたが、別の生放送企画でモザイクアート、皆さんからお送りいただいたスクリーンショットでモザイクアートを作るという企画がありまして、それのタイムラプスビデオがありますので、そちら2本続けてご覧いただいて、また1時40分から再開したいと思います。はい、それでは休憩です。ビデオをご覧ください。どうぞ。後半どうしようかな。後半さ、後半は行月やってみての Q&A コーナーなんだよね。いいんじゃない？おのおのでさ、今回の前半部分で言いたかったことは、まず一つ、テスト配信で言ってたやつは FF14 は NFT やりません、やれませんって話が一つ。二つ目、 FF14 グラフィック大幅アップデートしますと 7.0 から。で三つ目、フェイスのアップデート強化することによって新生編、昔のコンテンツからでも NPC、 お助け NPC と一緒にいけるってやつ。それに伴って
リットアーティもなくなっちゃいますと。まあ多分今このタイミングでこのレターライブをやることの一番重要なところは、そのアップデート、グラフィックアップデートのまあユーザーとしての意見をちょっと救いたかった感じだと思うね。もう全部作り込んでからの俺らに完成品として見せて、俺らががっかりしてまああっちの考えとこっちの考えが違うことが怖かったんじゃないかな。それで一応方向性としてスタートで舵を切ったことによって、まあどんな方向性か俺らに見せてその反応を救いたかったっていうのはあるだろうな。多分それが一番大きなところじゃないかな、今回の配信は。あとはアップデートが3ヶ月半周期から4ヶ月周期に変更とか、 7.0 までの大まかなロードマップとかいろいろあったけど、この配信の一番大きな意味はユーザー確認だな。そんな感じがした。俺が起憂してたもう人事とかはもう全くなかったわ。もう人事の話はもう初手封じられたわ。そんなことかな。4層はまだ気持ち待ちです。全然先週見学してもう全然予習も何もしてないもん。まとめてない。あと DC トラベルは6.18 って言ってたから、4ヶ月周期のことを考えて、俺が多分予想するに4月中旬に 6.1 が来て、まあ単純に 6.2 が8月の中旬ぐらいだとすると、6.18 は4月の中旬下旬、そこぐらいじゃないのかな。ってことはもう DC トラベルは夏だ。エルデンリング配信はありません。でもエルデンリングってさ、 PC でもできるんだね。これ PS4、5しかできないと思ってたけど、 PC でできるんだったら PC でやった方がいいよな。圧倒的にそっちの方が性能いいもんな。てっきり PS しかできないもんだと思ってたわ。一応ダークソウルとかデモンズとかシリーズはやってるけど、エルデンね。PS5 があればもう全然やってたんだけどな。ということでね、レターライブの後半部分は、行月のあれやこれや振り返りコーナーらしいんで、
あとはみんな、おのおのって感じで、ご飯食べます、ご飯。もう1時半だし。あとプラス2時間半ぐらい多分やるから、あとはおのおのってことで終わります。ではでは、またね。夜の第2部もないかな。